Contento di mira rumannan den iglesia atrobe caminda nos por alaba y glorifica Dios su nomber. Anto awe mainta nos bay alaba y glorifica Dios su nomber cu e muchanan. So awe mainta ta e muchanan tin programa. Anto pa nos yega cielo nos mester bira mescos cu mucha, o no rumannan? Pues awe mainta nos bay canta un par di cantica cu e muchanan ta canta y asina nos tambe nos curasonnan ta bira manera mucha. E promé kantia ku nos ta bai alabá Señor Hesus kuné ta bisa, Dios a bisa Noe pa traha un arka. Era Noe su famia ku sí a skucha di Dios, anto ku nos sí no ta bai pèrdí. Nos a sigui kantando e kantiga ku ta bisa ku nos tin un amigu ku ta stima nos, anto su nòmber ta Hesus. Hesus nunka no ta kansa di stima nos. Mi tin un amigu ku stima mi, su nòmber ta Hesus. Abo tin un amigu ku ta stima bo, su nòmber ta Hesus, anto nos tin un amigu ku ta stima nos, Anto su nomber ta keda Hesus. Nos tur. Mi tin un amigu ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi. Mi tin un amigu ku stima mi. Su nomber ta Hesus. Ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi ku su fiel amor. Ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi ku su fiel amor. Bo, bo tin un amigu ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo. Bo tin un amigu ku stima bo, su nòmber ta Hesus. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel amor. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel Nos tin un amigu ku ta stima nos. Nos tin un amigu ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos. Nos tin un amigu ku ta stima nos, su nòmber ta Hesus. Ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos ku su fiel amor. Ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos ku su fiel amor. Laga nos keda kòrda ku nos tin un amigu ku ta keda stima nos, anto su nòmber ta Hesus. E siguiente kantia ku nos ta bai kanta ta ku nos ta un lamchi pa Hesus. Anto lamchinan ta bestianan mansu, humilde, keme nos tur aki den nan ta hendenan mansu, humilde, nos ta bira manera mucha, mansu, humilde, anto nos ta un lamchi pa Hesus, anto ku Hesus ta stima nos pasobra e Beibel ta bisa nos esei. Mi ta un lamchi pa Hesus, kontentu tur dia bai. Hesus ta warda nos sigur, mi ta un lamchi pa Hesus. Pastor. Mi tu lamchi pa Hesus, kontentu tur dia bai. E ta warda mi sigur, Mi tu lamchi pa Hesus. Hesus stima mi, ami. Hesus stima abo, abo. Hesus stima nos tur, e Bijbel ta bisa. Nos ta canta un bia mas. Mi tu lamchi pa Hesus. Kontentu tur dia bai, e ta warda mi sigur, mi tu lamchi. Beibel ta bisa ku Hesus ta keda stima nos. Nos último kantika ku nos ta bai kanta ta Esaki Ta e Dia. Esaki ta e dia trahá pa Señor. Nos bai kanta Esaki ta e dia, esaki ta e mehinta, anto esaki ta e sabat trahá pa Señor. Nos tur. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor, traha pa Señor. E dia di alegria, e dia di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e dia, traha pa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor. Esaki t'e meinta. Esaki t'e meinta, esaki t'e meinta, traha pa Señor, traha pa Señor. Mainta di alegria, mainta di alegria i di goso, i di goso. Esaki t'e meinta. Esaki t'e meinta, traha pa Señor, mainta di alegria i di goso. Esaki t'e mainta, esaki t'e mainta, traha pa Nos ta kaba ku Señor. Esaki ta e sabat. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat, traha pa Señor, traha pa E Señor. sabat. E sabat di alegria, e sabat di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e sabat, traha pa Señor, e sabat di alegria i di goso. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat, traha pa Señor. Nos kier agradesí kada un ku a partisipá kantando manera mucha den nos parti di servisio di kanto. Mi ta pidi pa nos kohe den nos Beibel Revelashon kuater djesun. Revelashon kuater djesun. E ta bisa, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Nos ta hasi un palabra di orashon. Papa Dios, bo di bo danki den e dia djawe. Danki ku bo por a lanta nos fi kama, ku nos por a mira un dia mas i bin bo kas santu pa adorá bo, Señor. Kuida esnan ku a yega kaba i esnan ku no a yega ainda, laga pa nan tambe por yega san i salvo. Bendishoná e dia di djawe i kuida esnan ku tin parti den e programa di diestres sabat. Bendishoná nan pa asina e programa por kana bon i nèchi, Señor. Tur esaki mi ta pidi bo den nòmber di Cristo Jesus. Amèn. Bon dia rumannan. Durante e kuartal aki den kada un divishon den kada un divishonnan infantil nos a siña historianan ku ta papia di e grasia di Dios. Nos a pone énfasis na kada mucha i adolesentenan ku Dios ta stima na Dios ta stima nos promé ku nos a nase i ku nos nos a wòrdu kreá na su imágen. Anke e promé ser humanonan a peka, e grasia di Dios ta alkansá nos tur. Awe nos muchanan ta bai demostrá loke nan a siña. Tur sea sea bon binia i laga nos gosa huntu den presensia di Dios. Na prinsipio, ora Dios a krea shelu i tera, el a kuminsá iluminando nos planeta. E promé dia el a bisa, Laga tin lus! I lus a bini. El a yama e klaridat dia, i e skuridat el a yama anochi. Esaki tabata e komienso di kreashon. E di dos dia, el a parti e oséano, mandando un parti ariba pa forma e shelu bunita. Dios a mira e awa ku a keda parti abou di i a bisa, Laga e awa bai un banda pa por mira e tera. Mesora tera a bin ariba i awa a bai rondó di dje, mustrando e parti seku. E di tres dia, ora Dios a wak e tera, el a mira ku e tabata bashí. Asina el a laga e yerba bèrdè bunita krese. E palunan. Palunan bèrdè bunita. E frutanan. Frutanan di diferente color, diferente sabor. Mi por menciona hasta algun di nan cu nos ta come riba e pais aki cu ta e bacoba, e apel, e apelsina, e druifi, tur ta Dios a crea tur. Tur ku nan diferente koló i tur ku dushi sabor. Pasobra tur loke Dios a krea tabata bon di gran manera. E no a kaba, tambe el a krea flornan. Flornan bunita. Tur palu tabata saka flornan grandi i chikitu ku tabata dòrna e hardin ku Dios tabata kreando. E di kuater dia, Dios a dekorá shelu ku un strea kayente, kayente i briante. Esei el a yama e solo. E solo tabata iluminá e mundu durante di dia. Pero tambe el a krea e luna. Ku durante anochi tabata iluminá e mundu. Tur kos ku Dios a no. Tambe e streanan tabata iluminá e mundu anochi. Miyones di streanan Dios a krea. Tur kos ku Dios a krea tabata perfekto. Te ku awor ainda nos hisa nos kara anochi nos por mira e streanan ta bria. E di sinku dia el a pone sernan bibu den awa i den aire. El a krea e piskanan di hopi koló, e dòlfeinnan, bayenanan i tur bestia ku ta biba den laman. E mesun dia ei el a kria tambe e paranan. Paranan grandi, chikitu. Ku ta kanta bunita. Hopi koló, kada un para ta tin nan koló. Tin tin hopi hopi pluma, piko largu, ta Dios a krea tur. Tur kos tabata krea bon di gran manera. Riba e di seis dia, Dios a yena tera ku tur tipo di animal, animalnan ku ta galopá, manera kabai, buriku, animalnan ku ta bula, Tambe animalnan ku ta lastra, manera yuana ku nos tin aki banda. Algun tabata wou, yora, fluit. I tambe gruña. Mundu a keda bunita, pero tabata falta e kreashon prinsipal ku ta duna rason di eksistensia na tur loke a keda kreá. E ora ei Dios a bisa. Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Asina ku el a forma hende di e stòf di tera. El a bùig. Tur otro tur otro sernan Dios a bisa i nan a bini na eksistensia. Pero ora el a yega na e ser humano, aki sí su propio man ta bai trah'é. Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Asina ku el a forma hende di stòf di tera. El a buig supla den su nanishi i el a haña bida. Tabata e promé hende. El a yama e hòmber aki Adam. Pa Adam no sintié su so, Dios a bolbe lag'é bai un soño profundo. A saka un di su repchinan. I einan el a forma un hende muher ku yama Eva. Dios tabata hopi kontentu ku nan, di manera ku el a pone tur e otro sernan bibu pa nan kuida. E di shete dia a yega. Dios a disidí ku ya no tabata falta nada mas. Asina el a pasa e dia spesial ei disfrutando ku Adan i Eva. For di e dia ei, kada shete dia mester ta un dia spesial di deskanso i komunion ku nos Kreador. Meskos ku nos ta reuní tur Sabat disfrutando di Dios su presensia, asina Adan ku Eva tambe tabata hasi tur Sabat. Rumannan nos bai kanta e kantia ku ta bisa Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan. Si bosan sabi huntu ku nos laga nos kant'ele. Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan, mi gusta e solo, henter universo. Dios a crea nan pa nos por camina. Dua pa dua pa dua pa dua, dua pa dua pa dua. Atrobe mi gusta e flornan. Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan, mi gusta e solo, henter universo. Dios a crea nan pa nos por camina. Dua pa dua pa dua pa dua, dua pa dua pa dua pa dua. Ku e Hòfi di Eden tabatin tur loke Adan i Eva lo tabatin mester pa ta felis. Meimei di e hòfi tabatin e dos palunan di mas bunita di tur, e palu di bida i e palu di konosementu di bon i malu. Dios a bisa Adan i Eva. Kuida mi hòfi maravioso. Boso por kome e frutanan di e palu ku mas boso ta gusta, ku eksepshon di e fruta di e palu di konosementu di bon i malu, pasobra si boso hasié, boso lo muri. Adan i Eva a sigui e instrukshonnan di Dios. Pero un dia Eva a bai for di Adan i a aserká e palu ku Dios a pidi nan pa no kome for di dje. Di ripente e kolebra ku tabata astuto a puntr'é. Di bèrdat Dios a bisa bo pa no kome di ningun di e palunan? Si asina el a bisa ku si nos kome for di dje nos lo muri. Koe kens, boso lo no muri. Dios no ke pa boso kome di e fruta aki pasobra si boso hasié boso lo bira manera e. Boso lo konosé e diferensia entre bon i malu. Ki maravioso lo mester tin di bira sabí! Asina Eva a kohe e fruta, dal un hap grandi den dje. E tabata dushi. El a bai lihé serka Adam pa kompartí kuné, kende tampoko no por a resistí di purba e fruta. E ora ei wowo di nan tur dos a habri. I nan a ripará ku nan tabata sunu. Anto nan a bai kita blachi di figo pega na otro i traha lantera pa nan mes. Ora nan a kome dje fruta, nan wowo a habri. Pasobra rumannan tur tempu nan tabata sunu, nan no a ripará. Pero ora nan a desobedesé Dios, e ora ei nan wowo a habri. Adam, Eva, unda boso ta? Adan i Eva a sali fo'i kaminda nan a skonde ku nan kabes abou. Nos ta sunú i nos tabata tin hopi miedu ora nos a tende bo bos. Dikon boso tin miedu? Boso a kome di e fruta ku mi a prohibí boso? Adan a konfesá i a tira e falta riba Eva. Kende Eva na su turno a tira falta riba e kolebra. Dios a skucha nan miéntras nan tabata diskutí i ku tristesa el a bisa nan. Abo, kolebra, lo lastra den stòf i semper lo bo ta enemigu di hende, i boso mester sali for di e hòfi. Pa promé biaha, Adan i Eva a mira un lamchi muri. Ku e kueru di e lamchi, Dios a bisti nan. Ku tristesa el a mira kon e pareha tabata sali for di e hòfi. I el a pone angelnan ku spada di kandela pa protehá e entrada. Dios ainda tabata stima nan, ainda Dios tin amor, tabatin amor i grasia pa kada un di nos. Laga nos aseptá e grasia i e amor aki den nos bida. Ku Dios bendishoná nos ke parti aki. E mundu ku el a traha, e tabata bunita. Nos ta gradesé un dia mas pa tur kos, Señor, i rekonosé bo di pa semper, den nòmber santu di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Nos ke invitá nos amigu bishitantenan ku nan por pasa patras den klas di bishita serka nos ruman Polonius, miéntras nos dilanti aki ta kontinuá ku nos lès di Sabbath School. Dios bendishoná nos grandemente. Amèn. E maestronan pa ku e informe. E versíkulo di memoria ta bisa, Spera riba Señor, sea fuerte i E lo fortalesé bo kurason. Sí, spera riba Señor. Salmo 27, 14. E parti di djasabra, e parti di djasabra, ken a saka algu ku el a e ta tin gana di kompartí ku nos den e parti di djasabra aki? Parti ku tabata ke ku nos a kuminsá kuné ta bisa bo spera riba Señor. Ok. E parti di djasabra aki, wak ora ku nos wak, ora ku nos bisa spera riba Señor, mi ta pone un pregunta, spera riba Señor, spera di kiko? Kiko nos tin ku spera riba? Entonces papá cuando espera riba Señor, pero espera riba kiko? No ta come no espera riba Señor, pero sí, estás Ke importante. So, loke ku e, loke nos ruman saludo gusta bisa, e les tambe ta bis'el, si nos wak te abou den e les ta bisa bo, spera riba Señor nunka lo brongosá nos. Si bo spera riba Señor nunka lo brongosá bo. I e speransa tampoko lo no lo bo no wòrdu brongosá. Anto e ta sigui bisa, sino lo ta rekompensá rikamente, pasobra Señor ta fiel na tur su promesanan. Ke men, si nos wak bon, loke ku nos ban sa nos bisa ke men, Señor a duna nos promesa. El a duna nos un promesa, el a duna nos hopi promesa, pero el a duna nos promesanan ku Lo nos no no keda brongosá. Dikon? Pasobra Señor ta fiel pa rekompensá su promesa. Ke men loke ku Señor a primintí, loke ku Señor a a a bisa, lo e kumpli kuné sigur. Pasobra ainda niun di su promesanan ku el a bisa no no a wòrdu brongosá na su sernan. E nunka lo e no por a larga nos na kaya ku su promesanan. Nos, ruman, nos tin ku spera riba Señor su regreso. Esei ta un di e promesanan sigur ku un kumpli ainda, pero e ta kumpli sigur. Den e otro partinan, kiko mas nos a haña di ora nos wak e lès kompletu? Òf mi ta sigui bai un tiki mas? E yamada di spera. Ta bisa e yamada di spera. Den e parti aki, loke ku ami a saka afó ta ku nos mester tin perseveransia. So hopi bia nos ta spera pero nos ta bia nos ta spera pero ora ku kos nos sinti ku kos ta tarda nos ta lomai. Enton les a splika nos ku nos tin ku perseverá. Nos tin ku siña perseverá. Nos Sarel ta bisa e les ta bisa mas ku perseverá. Ainda ora ke ku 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 nos mira ku ainda nos ta seke seke di laga bai, spera un tiki mas. So Señor ke pa nos bai un mia mas. Si? Loke men nos tin ku keda persevera ke bai te na fin. Si wak mas nos spera, mas Señor ta laga nos mira kosnan ku El a El a prepará, kosnan ku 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 E ta hasiendo. Den speramentu kosnan ta keda sosodiendo pa nos por spera na final. Si nos. Ora ku bo spera, kosnan ta susedé. Spera i keda spera riba Señor. Laga nos, pasobra e ta bisa bo tambe wak, den speransa buska Señor ke tu bai. Keda buska, no spera sin hasi nada, spera den Señor. Keda buska Señor pasobra Señor no ta laga niun di su yunan na kaya. Mas bo ta spera, mas e ta revelá kosnan na bo. Mas bo ta spera, mas e ta hasi bo mas fuerte pa sabi ku pa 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 yuda bo, duna bo forsa pa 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 bo spera mas. Anto mas bo ta spera, Señor ta habri bo bista, duna bo forsa. Kimen mas mas nos komuniká, mas nos buska den Señor, nos speransa, einan nos ta mira ku nos tin ku perseverá mas. Esei ta e parti di di ku nos ta parti di e yamada di spera. Pero e ta papiando tambe di pas pa un mucha kita for di for di pechu. Kiko nos por bisa mi di e parti aki? Òf kiko nos a komprondé di e parti aki? Pas di un mucha kita for di pechu. Kiko nos por bisa di di un baby? Kiko nos ta haña di e parti aki? Kiko òf kiko nos a komprondé ku e lès ku el a splika nos akinan? So kada hende ta yega den un forma, kada hende a komprondé un manera. Tin hopi maneranan ku nos por a komprondé. Tin amo komprendé hopi manera pasobra mi a tende di diferente hende kon nan a a a a a a interpretá e parti aki. Loke ku a maya den e parti aki ta ku un baby konfiansa den su mayor. Ora ku e kaba di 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 kome e ta drumi trankil ku konfiansa den brasa di su di di su mama. Esei ta un parti ku e yu ta keda trankil huntu ku su mama. E nan ta mustra nos tambe ku algun bia nos mester bira humilde manera e babynan aki, manera mucha. Nos ta kosnan ta sosodé, tin bia nos ta sinti nos ku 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 eigenlijk mi mester bisa algu. Pero ta bisa bo, bo mester bira manera un mucha, trankil manera un mucha. Otro hende bisa mi e parti aki m'a komprondé ku nos tin ku kome pero nos tin ku keda bira fuerte despues nos tin ku keda bebe lechi so. Nos tin ku haña kuminda fuerte tambe. El asta bisa mi esei, kimen tin kaminda ku tin ora ku bo tin ku bebe lechi ora bo ta na mucha pero kresiendo bo tin ku sigui kome kumindanan fuerte pa bo bira fuerte. Kimen hopi bia pa nos por pa nos por krese bira fuerte nos mester sali for di e parti di kosnan suave ba na e kosnan mas pisá. Anto tambe ta bisa bo wak pa nos no bira orguyoso. Si tambe orguyo ta pone nos nos kai òf e ta bisa bo ta bisa e ta bisa bo mester ta humilde. Si bo bira humilde ménos orguyoso lo bo ta. Si nos ban saludo. Hende ta den un zona konfortabel e ta sintié bon. Pero ora ku e wòrdu kitá for di e zona konfortabel ei, e por aktua di un manera ku ta hasi mes daño. Pero nos mester komprendé ku no tin ningun zona konfortabel pa bo krese den dje. E kantidat di informashon ku bo tin den e zona konfortabel ei ta nèt pa keda nan. Enton nos a krea hende pa desaroyá. Anto ora hende sali di e zona ei e ta haña informashon, e ta haña konosementu, e ta haña sabiduria pa e kontinuá bai. Pero e mester diferente. Anto e proseso di kita e yu for di e lechi e ta siña e yu esei. Mas den un momento ku mama no ta kita e biba bai bai dos aña di yu. Pero siendo ku e ta duna tin kuminda fuerte e ta krese e ta no keda na e mesora pero e ta yud'é pasa dor di e proseso. Esei Dios ta hasi. Dios ta yuda nos pasa dor di e proseso. Nos a komprende e parti ta hopi importante tambe. So, ora ku bo ta ora bo ta den un zona konfortabel, ora bo ta den konfòrt, ora bo ta sinti bo bon, bèrdat bo no ta buska mas informashon òf bo no ta haña mas informashon, bo ta haña nèt lokenan ku bo ta deseá, bo ta konforme ku esaki. Mi no tin mester di mas, pasobra si mi haña mas e tin chèns di saka mi for di e zona ei. Mi tin mester di. Eigenlijk nos mester sali for di e zona ei pa nos por haña kosnan pa nos por perseverá, pa nos por bira mas fuerte, pa nos por krese. Ke men hopi bia bèrdat nos mester sali for di e anto ta p'esei e yu mester sali for di e proseso ei poko poko. Si. Den un zona bastante confortabel ora cu nos tabata biba sin internet. Verdad? Esaki tabata confortabel. Pero sin nada na e mundo aki cu ta keda mesun cos, solamente e palabra di Dios. Anto ora cambio a bini, nos a sinti nos especialmente tibiedad, nos a sinti nos diki desconfortabel. Pasobra bo mester bai na machine, mi tin cu wak e cos ta bini pa dje. Anto Dios a usa nos wak. Nada ta bai kada bes kos. Un teo pa nanse, un teo pa muri, un teo pa planta, un teo pa kosechá, un teo pa konstruí, un teo pa destruí. Anto, si mi no sali for di e zona konfortabel ei, mi ta bira víktima di kambio. E kambio ta bini, a yega a siman pasá mi ta bira kuenta ku mi tin a komité pa di gobierno nobo. Ora mi kere saka otro palabra, abo mi por biba kontra di e dice, mi tin e gracia, mi ta mira si algin por wet. Ora mi bai paden, mi bira víctima di cambio nan, mi tin mester di nan enta parece, anto cambio ta sosode, mi ta bira víctima, pero mi tabata na prepara adelanta, pero mi no a prepara, esey e cambio ta sosode, mi ta predeci. Nos a comprende cu wak si. Si cambio no bin, nos tambe ta keda patras. Anto e ora ei no nos ta bira manera nos ruman Salomon a bisa, nos ta bira víctima di e cos. Anto no ta algo malu. Nos a bira víctima di e cos cu a bin. E cos cu a bin no ta nada malu. Ta nos a keda. Laga nos bisa, nos a keda den tempu, anto e kos ta bin, ora nos a sinti nos, ora si nos a sinti nos malu pa loke nan ku a sosodé, ku e desaroyo a sigui bai. Sí. E ta bai siña pasobra e mester traha proaktivo. E ta prepará adelantá. E muchanan di otro nan ta nan eskuela ta sinta ta drecha ba. Pasobra nan ta trata proaktivo. Enton nos awor a kustumá di reaktivo. Ora e bon ku nos ta reakshoná pa tur. E ta bon ku nos ta kore, pero ta siña e hóbennan kore promé, ta adelantá. Esei ta por. Pero nos a komprendé ku ku den e parti aki. Nos por saka ku nos nos mester ta humilde manera un mucha, nos mester krese ku desaroyo, pasobra hopi bia e e e e loke ke les ker splika nos tambe ku nos mester ta eigenlijk loke ku nos mester ta konforme, nos mester ta konforme den e brasanan di Señor. Meskos ke yu tabata ta konformea su mes den e brasa di Señor, Den e bras di su mama nos mester konforme den e bras di Señor, pero den esei Señor ta mustra nos ku nos tin ku ta tin un relashon kuné asina ku nos por keda krese, krese bai. Ke men si nos wak na no keda pará, pero pa nos por sigui bai dilanti, pa nos por tin e konosementu ku E speransa, e perseveransia i lokenan ku el a primintí, e promesanan, nan lo kumpli ku nos. E lo kumpli kuné sigur un dia. Sinti no era ku nada mas den e parti ei, tresiendo e bòshinan. Mi sa ku nos a komprendé ki e palabra, tresiendo e bòshinan. Wak, aki ta papiando tambe di kosecha, planta. E ta mustra bo ku e pueblo di Israel tabata planta den sekura. Nan tabata planta den, asta den desierto. Nan sabi ku plantando un dia konfiando den Señor ku awa lo bin. Esei nos tambe mester konfia ku Señor lo hasié pa nos. Wak, loke ku Señor a hasi antes, loke ku Dios a hasi pa nos den pasado, loke ku el a hasi pa e pueblo di Israel den pasado, E klas ta mustra bo ku el a bolbe hasié. Ke men, si nos konfia Señor pa loke ku el a hasi pa nos den pasado, lo e bolbe hasié pa nos. Ke men, ora ku bo planta, bo sabi ku el a manda e yobida pa e kosnan nanse. Esnan ta bolbe mustra bo ku bo tin pasensia atrobe i perseveransia pasobra e kosnan lo krese. Kresiendo, un dia lo bo kosechá i trese e bòshinan. Sí. Kiben tur kos ta loke ku Dios hasi pa nos, nos mester tene na nan. I espesialmente na su palabra. Su palabra ta fiel i hustu. Manera nos ruman Salomon a bisa, Wak, henter e Beibel ta inspirá. Algun bia, bèrdat, loke nan ku tabata skibí den e. Ta bisa ora bo tende ku ku Tèstamènt Bieu no ta konta mas, ta Tèstamènt Nobo. Bo ta mira tur kos ku ta skibí den e Tèstamènt Bieu, tur ta revelá bèk den e Tèstamènt Nobo. Ke men, loke ku a sosodé den pasado, el a hasi el atrobe den Tèstamènt Nobo, awor den nos tempu lo e bolbe hasié. Ke men, laga nos mara na su promesanan. Tin konfiansa den loke el a bisa. Loke ku den e bukinan di loke ku Salmo a papia, mayoria di nan no ta haña nan bèk den Tèstamènt Nobo. Anto esei ta pusa nos ku nos tin ku bira fuerte den Señor su Palabra. Su Palabra ta bèrdat i ta hasi hende hasi hende hustu den dilanti di Señor. Amen. Nos wak tur kos ku hende hasi, tur kos ku hende pensa pa hasi den e nòmber di Señor, si e ta konforme ku su boluntat, lo e kumpli ku esakinan. E simia no ta den un, dos, tres bo ta mira e palu grandi di fruta. Bo por haña bo ku bestianan ku ta bin buska modo di kome, bo ta haña por ta sekura, bo ta haña bo ku tur tipo di kos pa e kosecha ei. Pero ta yega e momento ku e pali ta krese, e pali ta krese i saka frutanan ku bo ta kontentu, bo por hinka den bo makutu pone riba bo mesa. Pero asina nos bida tambe ta. Tin momento ku bo ta pasa den situashonnan, pero bo tin ku keda spera manera e e les ta bisa, keda konfia Dios apesar di sekura e ta ku bo, apesar ku bestianan ke buska bo pa abraka e ta ku bo. Anto lo bo kosecha frutanan despues, e ta mustra bo ku lo bo kosecha frutanan ora Hesus regresá. Danki pa e parti aki. Nos ta mira e parti tambe ta hopi importante igual. Ora un plantadó ta ta planta bèrdat, e tin ku tene kuenta ku hopi kos. Pasobra ora ku e pone fruta, ora ku e pone e simia, algun bia tin bestianan ku ta kla pa kome nan, unda ku nan bai. Te men e e e e e e sembradó tin ku tin tin ku kuminsá kuida. Ora ku e nanse tin kla tin bestianan. Kla pa kome blachi chikitunan, ainda tin ku tra tranke rònt di nan. Kebé nos ta mira ku tur momentu e e e yunan di Dios ta pasando den kosnan, pero mas nos perseverá, mas nos wanta, mas nos studia, nos ta mira ku kosnan ta kambia. Ora ke Ke nanse ke bo kuida, bo tin ku keda kuida, bo tin ku wak, bo tin ku krese, bo tin ku duna e vitamina, bo tin ku ke men tin kosnan ku semper bo tin ku keda lucha pa tene e mata aki. Anto pa na final bo mira e e e e bo mira na final bo mira kon Señor ta laga frutanan pa nos por disfruta di dje. Ke men nos bidanan ta den e mes un un situacion. Nos ta nos cu masha hopi contratiemponan, pero ta mustra bo cu wanta un tiki mas, persevera, ta fiel, cu na final lo bo mira cosechanan cu Señor tin pa cada un di nos y pa otronan por mira den nos bidanan kico Señor a haci pa nos. Nos ta bai un parti mas sperando den Dios su siguridad di e Sabat. Wak, hopi bia nos ta haña, nos ta studiando les, nos ta haña e parti di Sabat, nos bisa atrobe di Sabat, atrobe di Sabat, pero loke ke les ke splika nos hopi importante ta ku Señor a duna nos tur tempu, duna nos seis dia pa nos hasi tur nos kosnan, pa nos por planta, pa nos por hasi tur kosnan. Nos ta mua tur dia. Señor ta duna nos un dia pa nos sosegá, pa nos por, pa E por demostrá nos kiko E por hasi na nos fabor. E mata ta haña awa tur dia, bo ke sin dun'é un dia ta manera ke. Pero e sabat bo keda sin hasi nada p'e, Señor ta sòru p'e. Enton bo ta ripará ku siguiente dia e mata tin asta forsa. I no e mata so, bo tambe Señor a duna bo forsa pasobra El a duna bo un dia pa bo sosegá di tur e kosnan ku bo ke. Pa bo ta tin komunion kuné, pa bo ta tin kontakto kuné, asina ku e por duna bo forsa pa ora ku ora ku dia habri, siguiente dia habri bo ta mira kon kon fuerte e mata ta i abo tambe Señor ta duna bo forsa pa bo bolbe enfrentá un siman mas, un seis dia mas di trabou. Señor ta bon di a duna hende e sabat, e sa ta dikon. Boso a ripará ku hende, pa hende mes, tur dia lo mi traha. Tur dia, ke men si bo bo mira hende no ta traha ocho ora so, si e ke ta traha, si e bintikuatro ora pa traha e ta traha tambe. Bo Señor duna nos un dia pa nos sosegá, pa nos reflehá di dje, pa nos por mira su grandesa, pa nos por. Pa nos por disfrutá di loke nan el a hasi i el a prepará pa kada un di nos. Esei ta e parti ku nos haña di e Sabat. Tin nuebe mas ku parti di ku nos haña den e Sabat aki, e parti di e Sabat, sperando den Dios su su sosiegu di di e Sabat. Nos ta sigui bai un tiki mas. Importante. Goso ta yega mainta. Mi sa ku nos tin un un parti den e parti aki, pasobra si mi kuminsá papia di e goso den mainta nos ta no hende nada di e goso ku ta yega den mainta. Goso. Manera hopi di nos a pasa den eksperensia ei ku goso ta yega meinta. Di kon tin bia nos ta haña nos den situashon henter dia, anto bo ta kai na pena, bo ta roga, bo ta resa anochi, bo ta bo ta pensa kon mi ta bai hasi solushoná e kos mañana. Señor tuma kontrol. Pero bo sa ku ora abi meinta tin bia kisas ainda bo no tin e solushon, pero bo tin e pas si. Goso ta bini meinta. Un parte bisa ku sin solushon, pero nos tin pas. Segun mi ta ta un di e kosnan ku Señor ta duna bo ora ku no tin solushon, ora ku bo abo no ta mira e solushon. Pasobra solushon tin tur bia. Ora ku bo no ta mir'é, Señor ta duna bo pas pa bo por mas trankil bo ta, ta mas fásil bo por mira loke ku Señor ke duna bo. Sí. Nos ta bira importante, si. Un oportunidat nobo, un speransa nobo. Ora e sol ei sali ta un speransa nobo ku Dios ta duna bo, ku e loke a pasa ayera nochi a pasa, pero tin un speransa nobo. Bo dal un stap, sigui dal un stap kada dia di nobo den Dios. P'esei e mainta ta un dia nobo. Danki pa e puntonan. E puntonan ta hopi importante. Si nos wak bèrdat, goso ta bini den mainta. Ora ku nos wak. Ora ku tin un problema òf otro, ora tin kalke kalke kontratiempo, sabi ku Señor ta kla pa solushoná e problema pa nos. Anto solushoné, solushon ta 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 ora ke bini ta un goso nos tin. Ta manera nos ruman Saluna bisa no. Nos ta terminá e lès. Danki otro siman nos. Yolanda para pa nos terminá ku un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata ku na shelu, bo nomber sea santifiká. Nos ta yama bo danki, Señor, den manera ku bo tabata ta huntu ku nos durante di e programa. Nos ta yama bo danki tambe, Señor, den manera ku bo a dirigí durante di e lès. Yuda nos, Señor, ku nos por sigui studia, Señor, i kompartí un ku otro, i asina nos hala mas serka di bo i hala mas serka di otro tambe. Keda ku nos i e resto di e programa mi ta pidi gradisí den nòmber di Hesus. Amèn. Amen amen mi ta bai unda ku e guia mi lo mi bai nos lo bai den nomber di Señor rumannan bon dia y un feliz sabat. Dios bendiciona boso cada uno cu un tremendo les final di les di e cuartal aki cu e gran speransa. A mira con boso tabata comparti cu otro. Bo ta mira cu Señor awe meinta a convence nos cada uno di e gran speransa cu pronto e ta bini. Anto esaki mester motiva nos pa nos hasi e mandato. Den Echonan 13, 47 ta bisa, Pasobra asina Señor a ordená. Señor a ordená nos pa hasi e gran mandato di bai. Isaías 49, 6 ta bisa, No ta sufisiente ku bo ta mi sirbidó pa lanta e tribunan di Jakòb i pa restorá esunnan preservá di Israel. Lo mi hasi bo tambe un lus pa e nashonnan, pa mi salbashon por yega te na e fin di e tera. Unda tin ku yega? Te na e fin di e tera. Anto abo tin un pida teritorio pa kumpli kuné. Mateo, un di Mateo unu, dos, unu, dos, tres ta bisa, P'esei, promé ku tur kos, mi ta eksortá pa supliká, orashon, Petishon, gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende. E ta pidi orashon i gradisimentu pa algun hende? Pa tur hende. E ta bisa pa e reinan i pa tur esunnan ku ta rònt di nos, rònt di iglesia, tur bo famianan, Tur bo bisiñanan, tur bo amigunan, tur bo konosínan. Ke mende e ta bisa pa tur, niun no tin mag di keda afó. Dos Pedro tres nuebe ta bisa, Señor no ta tarda ku su promesa, manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso, i e no kier pa ken pa algun bai pèrdí. E no kier pa ningun hende bai pèrdí, pa tur bini na arepentimentu. E no ke pa kuantu no bai pèrdí algun, esnan kurason duru, ningun hende bai pèrdí. E ke pa tur, tur, tur. Ke mende no bisa e ta kurason duru, esei no gusta palabra di Dios, esei ke tende, esei no ta kai bo i bo. Bo mandato ta ku bo ta yega serka tur, tur lo bo yega serka dje. Anto den un Samuel 15, 22, E ta kabe konvensé nos i bisi nos, Señor no kier satrivisio. E ta bisa, I Samuel a bisa, Akaso Señor tin mas tantu delisia den ofrendanan kimá òf satrifisionan? ku den obedensia na e bos di Dios? Loke Señor ta pidi nos ta pa obedesé ta mihor ku sakrifisio, i skucha e ta mihó ku e vèt di karné di un chubatu. Ke men Señor ta deseá pa nos obedesé. I si nos ta bisa nos ke obedesé Dios, nos mandato ta di bai i bai kompartí ku otronan, bai duna otronan e gran speransa ku nos tin, ku nos ta biba, di pronto Señor ta bini pa nos kada un bai kas. Amèn, rumannan? Ta p'esei nos ta preparando nos gran fiesta spiritual ku nos ta bai tin diestres pa 27 di aprel. I awe tardi nos ta bai kontinuá ku e preparashonnan. Awe tardi, ki nos tin hasi awe tardi? Henter iglesia di Montaña, tur esunnan ku tin un flanè hubenil, kua ke sea ku bo tin, pa bo bistiele awe tardi, mitar i sinku, ora ku e solo a baha, ora ku algun portanan ta habrí, ora ku e kaya, e bisendario di Montaña ta un tiki mas drùk, Nos huntu ku e departamento hubenil nos lo bai parti e invitashon den e bario di Montaña. Amen rumannan? Nos lo kuminsá awe tardi ku e bario di Montaña. Tur loke nos haña awe tardi nos ta ban parti den e teritorio aki. Anto lo tin pa nos parti despues. Ke men no warda bo mester pa dos hende, no warda, nos tin pa otro hendenan. Nos ta ban parti masalmente haci un impacto den e bario di Montaña cu nan ta mira Iglesia Adventista, e hobennan, hendenan ta cana den e bario ta parti un invitacion. Nos ta traha invitacionnan masha leuk asina, un lemunchi cu e invitacion na un karchi di un parti dilanti, Patras tin algun benefisionan di e lamunchi. Asina bo ta entregá e personanan ku ora nan mira e lamunchi, nan ta tene e lamunchi i nan lo lesa e invitashon i esaki ta un estímulo pa nan kuida nan mes i kòrda ku ta bai tin un gran kampaña den Iglesia di Montaña 13 pa 27 di aprel. I nos lo kontinuá mañan Dios ke ku nos gran vigilia. Nos ta warda tur ruman di iglesia. Si tin un ruman ku bo no a mira awe, nos ta pidi yam'é, invit'é bini. Pasobra nos mester di forsa. Nos mester yama na Señor. Nos mester roga na Señor. Nos mester wòrdu di booster ku e Spiritu di Señor spiritual ei pa nos por wòrdu yená ku e Spiritu di Dios i pa nos por sigui batayá te 13 pa 27 di aprel. Nos ta warda tur hende seis or nèt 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 nos ta kuminsá pa nos kaba dierosor djanochi. Amèn rumannan. I despues nos lo sigui otro siman. Djarason nos lo haña mas informashon, pero nos ta ban prepará tur tur den nòmber di Señor. Nos lo ban yuna i resa. Nos lo bai pasa un siman den ayuno i orashon den nos kasnan, den bo sentro di famianan. I nos lo pone, nos ta pone dos, nos ta pone dos petishon, nos ta pone dos. Petishon pa ku e ayuno no bisa ta duru, pasobra pa Señor no tin nada imposibel. Nos ta ban keda un siman, kuminsando 5 di aprel pa 12 di aprel, nos ta ban keda sin kome nada di bestia morto. Kada famia ta bai purba hasiele den nomber di Señor. Nos ta bini bo kas, nos ta bin kontrolá niun hende nada. Bo ta bai purba di kome nada di bestia morto. E ta yuda bo. Ora bo kòrda ku e bestia aki ta morto, e ta yuda bo mentalmente pa bo apstené un tiki fechi, un siman. Anto, algu mas ku nos ta bai usa e siman aki tambe den e ayuno, Nos ta ban kome suku. Nos ta ban purba di no kome kosnan dushi ku tin suka den. Ban kome frutanan, kosnan ku ta ku tin suku natural den dje. E dos kosnan ei nos ta ban purba di hasi di mas leu ku bo por, anto ku hopi orashon. Nos lo bai resa pa Dios yuda nos. Nos lo bai resa pa Dios papia ku bo. E ta bisa, Kosnan grandi lo sosodé ora ku nos yuna i resa. Serunan lo wòrdu mové for di nan lugá. Nos lo resa pa henter e bario di Montaña, tur e kurasonnan ku tin ku bini. Si bo tin den bo kabes ku tin un kurason duru, resa p'e, pasobra nos ta sirbi un Dios todopoderoso. Asina Señor lo bai hasi kosnan grandi den Iglesia di Montaña si nos tur pone nos mes obedesido i hasi mandatonan, nos lo mira e grandesa di Señor manifestá, ku nos lo konta testimonionan dia 28 di aprel, ku ta un anochi di gradisimentu, yamando Dios danki pa henter e periodo ku nos a pasa i e kampaña tambe ku nos a pasa den dje. Hopi kos nos rumannan, pero Dios yuda nos. Resa, fecha awor resa i pidi Dios yuda nos. Pasobra ami ta resando masha hopi mes pa Dios tuma kontrol. Si bo no resa pidi Dios kontrol, bo ta bira nervioso i bo ta haña doló i kabes ku no ke pasa, bo ta bira hanshá, kiko ta bai sosodé. No! Nos ta biba trankil, konfiando, dependiendo riba nos Dios Todopoderoso. Ku Dios bendishoná nos, ruman. Kòrda ta nos fiesta i nos lo prepará tur ku tin pasobra Señor por bini mañan tambe, Señor por bini awe tambe. Preparando nos mes, nos ta preparando nos mes pa e binida di Hesus. Danki pa skucha i Dios bendishoná nos kada unu i den nòmber di Señor nos ta bai. Nos ta sigui ku nos anunsionan. Awe tardi lo tin e Club di Padvinder y Aventurero caminda nos lo bay parti e invitadonan e tratadonan pa e pers pa e siman di campaña cu nos lo tin. Mañan cu Dios ke si nos lo no tin e Club di Padvinder y Aventurero. Nos kier a recorda tur e Padvindernan tambe cu dia 21 di april lo tin e inspeccion di uniform. Djaluna unu di aprel lo no tin e práktika di drumband, pero nos ta spera tur nos tokadónan awe tardi di mitar di sinku akinan na Montaña pa e impakto ku nos lo bai tin den bario. Master Guy ta kontinuá djamarsa awor 12 di aprel. 4 di aprel lo ta e último dia pa tur nos Master Guidenan entregá e promé wèrkmap. Den naturalesa ku Hubentut Adventista. Esaki lo ta dia 6 di aprel, nos lo bai bishita na nos lo bai hasi un bishita na Shete Boka. E salida lo ta mita kuartu pa tres di akinan na iglesia. Nos kier a pidi pa tur esnan ku kier bai esaki pa kòrda inskribí i tambe serka esaki serka Chilka òf Liliana. Anto e nos lo bay core den un bus, nos lo no bay cana, dus e bus lo bay core cu nos na tur e shete boca. Nos programa di inversion lo ta dia 6 di april aki na na iglesia, pues laga rumannan tey trempan pa asina no perde e parti di e programa aki. Mega Health Expo 2024. Esaki lo ta na Plaza Brion Otrabanda di nuebor pa tresor dia shete di april. Lo tin entre otro chekeo di bo salú, produkshon produktonan natural, masashi, lo tin ehersisio di for di shetor di meinta. E entrada pa esaki lo ta gratis. Pues laga nos reserva e fecha aki pa nos por bai i partisipá di esaki. Hubentut Adventista lo tin e programa di anorexia i obesidat dia 13 di aprel di 5 or pa 7 or. Nos invitado spesial lo ta dòkter Lau Akin. Anto si esaki lo ta akinan di 5 or pa 7 or, pues laga nos por bini asina nos por skucha i siña mas tambe. Ta invitá henter iglesia di Montaña pa ban invitá tur e yunan di Dios den e bario di Montaña pa e kampaña di 13 di aprel pa 27 di aprel. Esaki lo ta awe tardi di kuater i 30 despues di sinku pa mitar di shete. Pues bisti bo kèts, ban pa nos bai parti esakinan pa. E personanan pa nos invitá nan bini. Nos kier a kòrda rumannan riba e preis di nos buki lès pa kòrda paga esaki. E flyer lo nan lo mand'é den grupo di anunsio pa asina rumannan por mira kuantu e lo ta. Danki pa e anunsionan. Nos lo bai den e parti di orashon djawe mehinta. Awe mehinta mi ta bai lesa Juan 13, versíkulo 34 i 35, ku ta bisa asin'aki, laga nos skucha bon na e palabranan, Un mandato nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro. I meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipelnan, si boso tin amor un pa otro. Si di bèrdat boso tin amor un pa otro, bosto boso mester mester resa un pa otro. Mester resa un pa otro. Ta pa esei lo mi bai resa awe mehinta, pa nos por kòrda sigui resa un pa otro. Awe mehinta por ta bo a bini den iglesia di Dios, bo a bini ku bo dolor di kabes. Por ta ta henter siman bo tabata tin e dolor di kabes aki. E no a kita, pero bo a lanta ku e dolor di kabes, pero bo a disidí apesar di e dolor di kabes, bo ta bini iglesia bin alabá Señor. Mi kier a pidi bo, si esei ta bo kaso, lanta para pasobra mi ta bai resa pa bo. Si apesar ku bo tabata sinti bo kurpa malu, bo tabata sinti bo kurpa laf, pero bo a bini den e kas di Dios, mi ke bisa bo, lanta para pasobra mi ke resa pa bo. Bo tabata tabata kansá. Bo tabatin debenan. Tur e kosnan aki ta pone bo duna bo strès. Mi ke bisa bo, mi ta pará akinan awe meinta no por nada, pasobra Dios a bisa den su palabranan pa nos un resa pa otro, i mi ke bai resa pa bo. Pa ora bo sali for djaki pa abo por resa pa otronan. Si bo ke yama Dios danki awe meinta pasobra bo Dios a trese bo den su kas santu. Señor danki Señor bo a guia mi akinanan no ta por nada Dios a guia bo awe meinta. Bo ta komo un bishita den e kas di Dios awe meinta no ta por nada Pasobra Dios ke pa mi resa pa bo. El a pone mi awe mainta pa resa pa bo. Lanta para pasobra mi ta bai resa pa bo awe meinta. Mi ta bai papia ku Dios pa bo awe meinta. Aleluya, gloria Dios. Nos ta ban resa. Nos ta ban kanta e kantika ku e praise team ta bai kanta despues lo mi resa pa bo. Nos tur huntu kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Atenshon na mi klamor, mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Te mainta tende mi bos. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Tambe mi ke resa awe mainta pa tur esnan ku a hasi aña ku a bini dilanti. Mi kasá Ervin Job I tur e otronan ku a bini dilanti, mi ta bai resa pa bo tambe awe mehinta. Laga nos sera nos wowonan, laga nos meditá riba e palabranan. O Señor, skucha mi orashon. Skucha mi orashon, Señor, pasobra ta bo a pone mi aki dilanti awe mehinta, pa mi por resa pa kada un ku a bini Iglesia di Montaña. Señor, tin hendenan aki den nan ku apesar ku nan tabata tin dolor di kabes, nan a yega den bo kas awe mehinta pa alabá bo, pa skucha bo palabra. Apesar, Señor, ku nan ta yen debe, apesar ku nan tin problemanan ta kansa nan, apesar ku nan tin strès, apesar ku nan lomba ta morde, nan pia apenas ke hinsa, Señor. Mi ke pidi bo awe meinta pa bo bendishoná nan manera abo so por, Señor. Mi ke pidi bo, Señor, awe meinta pa bo pone bo man riba nan, Señor. Sana, Señor, sana nan. Ta abo ta esun ku ta pasa awe meinta den Iglesia di Montaña. Ta abo ta esun ku ta kura awe meinta den Iglesia di Montaña. Nos konfiansa ta den Bo, Señor, ta p'esei nos ta bini serka Bo. Si tin algun bishita na awe meinta den e kas di Dios, ta pasobra nan ta kere den Bo, ta p'esei nan a bini awe meinta pa alabá huntu ku nos, Señor. Señor, bendishoná nan. Laga ku nan por komprondé, Señor, ku Bo a muri pa salba nan, Señor. I ku nan tambe tu entregá nan bida kompletamente na bo. Esunnan ku hasi aña, Señor, bendishoná nan grandemente. Duna nan kada un hopi aña mas di bida den bo, Señor. Protehá nan, Señor. Kuida pa nan, Señor, i ku asina nan por keda ketu bai Kompartí bo palabra ku otronan, Señor. Bendishoná nos kada un awe mehinta, nos ta pidi bo i nos ta gradisí bo pasobra nos sabi ku ta bo ta e úniko ku por hasi esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki, Señor. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Mi rumannan, awe mainta nos ta ban sigui alabá e nòmber di nos Señor kantando Aleluya. Promé nos ta bai den nos salmo, Salmo 139, 23 i 24, nos tur huntu, Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Promé kantika ku nos ta bai kanta, ku nos ta bisa Aleluya na Señor, awe ta e kantika ku ta ku ta bisa, Tu me haces tan feliz. Nos ta ban fia un lenga pa nos por alabá Señor. Nos ta gusta alabá na papiamentu, ta berdad? Pero nos ta ban fia e lenga spañó awe. Nos ta bay kanta, nos bisa, Señor, Tu me haces tan feliz. Anto e koro nos ta kanta Aleluya, Señor ta hasi nos felis. Kiko bo ta bisa? Hesus ta hasi bo felis awe minta? Hesus ta hasi bo felis awe minta? Ke nos ta ban kant'é. Nos tur cantando. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Ya mas, tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Mi corazón se alegra en ti. Ban canta un bia mas. Tú me haces tan feliz. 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 Mi corazón se alegra. Ruman, nos ta ban canta aleluya, alaba e nomber di Señor. Aleluya. Oh sí, aleluya. Aleluya. Ya mas, aleluya. Aleluya. Jesús me haces Nos ban canta e coro un bia mas. Aleluya. Ban canta e coro, e coro. Aleluya. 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 Bia mas, aleluya. Aleluya. Jesús me hace estar feliz. Nos ta ban canta un bia mes, mi rumannan. Tú me haces tan feliz. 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 Mi corazón se alegra en ti. Un bia mas, tú me haces tan feliz. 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 Mi corazón se alegra. Cu tur bos alsando y ban bisa aleluya. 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 Ya mas, aleluya. Aleluya. Jesús me hace estar. Mi ruman, mi momento mi mi ke tende bo kanta bisa aleluya. Kant'é pa nos tende. Asina mes, aleluya. Ya mas, aleluya. Amén. Nos ta ban kanta e último bia. Hesus ta hasi bo felis. Ban kant'é i bisa aleluya. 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 Jesús me hace estar feliz. Oh sí, Jesús me haces. Jesús me hace estar feliz. Último bia, Jesús me hace estar feliz. Jesús me hace estar feliz. Mi ruman, Jesús ta hasi bo felis. Bo ta felis den Cristo. Ta p'esei nos ta kanta aleluya. Nos ta ban kanta un mas, Gloria, aleluya, ki Dios tremendo nos tin. Ok. Promé ku esei, nos ta ban skucha na un poema trese pa nos ruman Lisette. Despues nos ta ban pa e último kantika aki. Aleluya, aleluya, aleluya. Iglesia ripiti ku mi, Aleluya, aleluya, aleluya. Dios no ta pèrdè niun bataya. Ora hende a faya i a kai manera un araña, Dios a kita tur protokòl i a bisti nan paña. Aleluya! Dios su amor semper ta keda skor. Ora hende ta kous'é dolor, semper el a sali na su fabor. Aleluya! El a laga tur kos atras pa e ta nos kompas, pa nos por regresá kas, pa nos por biba na pas. Aleluya! El a humiyá su mes pa e hende ku kisas no tin kunes, pa awe e bira for di su kos robes. Aleluya! El a bai Kalvario, sí, el a bai Kalvario, esta un esenario. Ni ami ni abo no por pag'é, ni maske nos ta un miyonario. Nos tin ku risibí e regalo for di su santuario. Aleluya! Hopi a pensa, hopi a pensa ku Hesus a wòrdu derotá, pero nan a kibuká, pasobra el a resusitá. Nan no tabata sa ken e ta. Abo i ami ku sa ken e ta. Nos tin ku alabá, glorifiká i testifiká, pasobra el a triunfá. I nos tur huntu awe ta grita, Aleluya, aleluya i aleluya! Amèn. Amèn i amèn. E mundu awe ta kanta aleluya pasobra nan ta kòrda ku Hesus a muri riba e krus pa nos. Ta bèrdat? Nos ta ban kanta e siguiente kantika aki. Bo konosé? Bo ta konosí? Ban kant'el huntu, asina nos ta kanta Gloria Aleluya. Nos tur cantando. Mi Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Ricibi alabansa. Ricibi nos alabansa i adoracion cu bo merece mas cu tur otro Nos ta ban canta un bia mas. cos. Oh si, bin Señor. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Ricibi e alabansa. Ricibi nos alabansa i adorashon ku bo merece mas ku tur otro Oh si, kos. Señor, Señor, nos ta sinti bo presencia, ta p'esei nos Mi rumannan, ta ta p'esei nos ta canta. canta, Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo nos Ya mas, tin. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, aleluya nos ta kanta meinta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh sí, gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh sí, Señor. Señor, nos ta sinti bo presencia, ta p'esei nos ta Aki nos ta canta. canta meinta, nos ta canta gloria. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Ban sigui canta gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo Laga mi tende bo canta, mi rumannan, cant'é pa nos tende. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh sí, gloria, aleluya. Nada mas. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Último, mira, gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh sí, gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos Oh sí, oh ki Dios tan tremendo. Oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh ki Dios tan tremendo. Oh ki Dios tan tremendo nos Último bia, oh ki Dios. Oh ki Dios tan tremendo nos tin. Bo ta sirbi un Dios tremendo awe? Amèn. Ta p'esei nos ta bisa Gloria, aleluya. Nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Awe minta nos versíkulo di meditashon nos ta hele den e bukinan di Salmo, kapítulo dos, versíkulo diesocho. Salmo, dispensa, Salmo 102, versíkulo 18. E ta bisa, Señor a pone Ok. E ta bisa, Mester skibi esaki pa esnan ku t'ei mañan, pa e pueblo, ku e ora ei ta kreá pa kanta alabansa na Señor. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepará mi. Prepará mi. Nos ta bai den e Palabra di Dios. Tur esnan ku por rinka rudia, nos ta pidi bo por fabor rinka rudia, pa asina nos por bai den e Palabra di Dios. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo santu nòmber awe meinta, o Señor. I nos ta bini den bo presensia awe meinta, o Señor, pa yama bo danki pa e sakrifisio bibu ku bo a hasi pa nos n'e krus di Kalvario. Awe meinta, o Señor Dios, nos ta bini den bo presensia pa yama bo danki pa Kalvario, danki pa oportunidatnan ku bo a duna nos, i danki, o Señor Dios, ku nos por ta aki awe meinta komo un sakrifisio pa gradisí i pa glorifiká bo santu nòmber. Awe meinta, o Señor, nos no tin boka pa gradisí bo pa kosnan tan grandi ku bo a hasi pa nos. I esakinan a motivá henter e kongregashon djawe meinta pa bini den bo presensia pa alabá bo den spiritu i den bèrdat. Awe meinta, o Señor, bendishoná e kongregashon awe meinta ku a bini pa honrá bo ku nan presensia, i muy spesialmente, o Señor Dios, nos amigunan i nos bishitantenan ku tambe ta honrá bo ku nan presensia awe meinta. Duna nos bida, duna nos forsa, duna nos salud, di tal manera, o Señor, nos por keda mantené e ánimo ariba pa glorifiká Bo santu nòmber. Danki pa Bo palabra ku lo wòrdu prediká awe meinta. P'esei awe meinta, o Señor, bendishoná nos ruman Song Saluna ku lo trese Bo palabra. Permití, o Señor Dios, ku por ta palabranan ku nos por saka benefisionan pa ku nos bida spiritual, di tal manera esaki por yuda nos, kurashá nos pa sigui bo inter e kaminda. Danki pa tur kos un bia mas, ta nos pidimentu i ta nos orashon den dushi nòmber di Kristu Hesus. Felis Sabat. Bendishon. Gloria na Dios. Aleluya. Mi rumannan mi ta kontentu i mi ta gradisido na Dios ku El a bendishoná nos i El a guia nos den un biahe durante di tres luna, un kuartal, dor di e bukinan di Salmo. Ta p'esei mi a pone e título di e mensahe ku mi ta bai kompartí ku bo awe komo E Propósito di Alabansa. Alabansa nos sa ku ta e proklamashon i deklarashon di ken Dios ta, anto nos ta papia, kanta, duna poema manera mi a tende ora atei, tokante e kosnan grandi ku Dios ta hasi, e kosnan grandi ku el a hasi den pasado, esunnan ku e ta, aha, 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 si, mi ruman ta tende, si, no ta mi kustumber, pasobra mi kustumber ta e kuchara mèsla. Ke men di e ora ei e mic tin ku bai ariba pa komprendé. Danki pa e señal, bròder. Si, awor ruman ta tende poko mas mihó. Si, ta e poema, e deklamashon pa mustra i papia di e kosnan grandi ku Dios a hasi den pasado i esunnan ku e ta hasiendo den momento aki i tambe esunnan ku e lo hasi. Anto si nos por pone riba e pantaya pa mi e versikulo di meditashon ku ta Salmo 102 e versikulo 18, si, danki pa e, nos tur gradisi Dios pa e teknologia. Salmo 102, 18 ta bisa, Esaki lo wòrdu skibí pa e generashon binidero, ku un pueblo ku ainda mester wòrdu kreá por alabá Dios. Ta un instrukshon ku Dios ta duna. Pa e pueblo ku ainda mester wòrdu kreá por alabá Dios. Mi rumannan, e bida aki ta un eksperensia bastante kompliká pa bo tuma e rísiko di bib'é sin instrukshon, anto sin e instruktor di esun ku a e fabrikante di esun ku a krea bida. Anto e ta duna nos akinanan instrukshon. Beibel ta bisa den e buki di Proverbio kapítulo 13 e versíkulo 18, Pobresa i bèrgwensa lo bini riba esun ku neglishá instrukshon, ma esun ku hasi kaso di korekshon lo wòrdu onrá. Ke mende el a pone den su instrukshon? Bo por frakasá. Sí, pero el a pone un medio pa nos por wòrdu koregí. Anto esei ta alabansa. Ora ku Salmo kuminsá, por sierto, nos a biaha den e e bukinan di di Salmo. Anto awe meinta meskos ku e muchanan a demostrá e eksperensia ku nan tabata tin Durante di e tres lunanan ei, mi tambe ke hasi esei awe, kompartí ku bo e eksperensianan di e biahe. Konsiderá esaki ku nos a bai huntu den un biahe den e buki di Salmonan, anto ora nos a bin bèk kada un di nos a haña e oportunidat pa públikamente kompartí e eksperensia. Anto ami ta e úniko ku a haña chèns pa Bin riba pulpito anto kompartí e eksperensia ku bo. Pero e bendishon ta pa nos tur. Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya ta e nivel mas haltu di ekspreshon di alabansa. Alabansa ta e yabi ku ta habri e porta pa libertat. Alabansa ta e preparacion caminda Dios ta bin sinta den bo situacion. Anto segun cu nos tabata biaha nos a pasa na diferente di e e capitulonan cu nos a bin cune mas skibi nan, esta pa mi no lubida nan. Awor si bo wak con e salmo a cuminsa, el a cuminsa cu un instruccion maraviyoso. Mi no a duna nan e versíkulo ei pasobra ya mi a kustumá kuné kaba. E ta kuminsá e ta bisa, Bendishoná ta e hende ku no ta kana segun konseho di e malbado, ni ta para den kaminda di e pekadó, ni ta sinta riba e stul di e bofonadó, ma e tin delisia den e lei di Dios. Den su lei e ta meditá di dia i anochi. Lo e ta manera un palu, tende, lo e ta manera un palu plantá kantu di korido di awa. Nos sa kon un palu plantá kantu korido di awa ta komportá, e ta bona i e ta bisa ku su blachinan no ta machitá. I tur loke ku e hasi, e ta prosperá. Gloria na Dios, aleluya mi rumannan. Anto, ora ku nos bai awor den e Tèstamènt Nobo, pasobra ta biaha nos a biaha, anto nos a pasa pa komprondé e relashon ku tin entre e Tèstamènt Bieu i e Tèstamènt Nobo. Anto den e Tèstamènt Nobo, den e buki di Santiago, kapítulo un, versíkulo 25, e ta bisa, Ma esun ku fika su bista riba e lei perfekto, e lei di libertat, i ta permanesé den dje, sin bira un tendedó lubidadó, ma un kumplidó, e hende ki ta bendishoná den tur loke ta hasi. E hende ki ta meskos ku e palu ku Salmo a kuminsá kuné, ku ta bisa ku e hende plantá kantu di korido di awa. Nos por lese pasobra nan a hasimu un fabor but'é riba e bòrchi. Ma esun ku fika su bista riba e lei perfekto, e lei di libertat, i ta permanesé den dje, sin bira un tendedó lubidadó, sino un kumplidó berdadero, e hende aki lo ta bendishoná den tur loke ku e hasi, mi rumannan. Dios a duna instrukshon. den e Tèstamènt Bieu anto tambe den e Tèstamènt Nobo. Anto Beibel ta bisa den e Tèstamènt Bieu ku e Palabra di Dios ta bèrdat den su totalidat, i tur e ordenansanan hustu di Dios ta eterno. Anto si e versíkulo di dos Timoteo tres dieseis den nos ta nos ta bai den die ora nos ta bai den esun nobo pasobra nos ta biaha anto nos ta konta e eksperensia ku nos tabatin. Awor dos Timoteo kapítulo tres e versíkulo dieseis si e ta bisa tur skritura ta inspirá pa Dios i ta útil pa enseñansa, pa reprendementu, pa korekshon, pa eduká den hustisia. E versíkulo diesshete, Pa e hende di Dios por ta perfektamente ekipá pa tur bon obra. Mi rumannan, nos aki delaster un di nos, sea ta bishita òf ta di otro un religion, nos tur aki esaki a wòrdu skibí pa nos komo un algu pa koregí nos, pa introdusí nos, pa duna nos e instrukshon kon nos tin ku manehá alabansa. Anto mi ke bisa bo ku alabansa no a kuminsá ora Dios a krea e mundu. Alabansa asina importante ku Dios a kumins'é den shelu. Danki Dios mi tin e rumannan aki huntu ku mi. Den shelu. Gloria na Dios. Aleluya. Alabansa kuminsá den shelu mi rumannan. E ta importante pa nos por komprondé e propósito i e importansia di alabansa. Ora ku nos wak den Isaías, si e ruman sagudí kabes ku mi ta korekto. Si ora nos wak den Isaías. Isaías a haña un vishon ora ku rei Urias a muri. Anto e vishon tabata asin'aki, ku el a mira Dios sintá riba su trono i e tabata elevá. Oke? I e kola di su mantel tabata yena e santuario. E tabata tin angelnan, serofinanan, tabata bula riba dje. Asina el a kuminsá. Anto e serofinanan aki tabatin seis hala. Ku dos hala e tabata tapa su kara, amèn, ku dos hala e tabata tapa su pianan i ku dos hala e tabata bula. Anto un di e serafinnan tabata yama na otro, i nan tabata bisa otro, Santu, santu, santu ta e Señor di ehérsito, i e tera ta yen di su gloria. Gloria na Dios, mi rumannan. E tera ta yen dje gloria di Dios, mi rumannan. Ora ku nos mira den Beibel, e gloria di Dios ta representá e presensia di Dios. Ke men di e tera ta yen di e presensia di Dios. Pero Beibel ta bisa nos ku Dios ta manifestá solamente kaminda e ta wòrdu adorá konstantemente den spiritu i den bèrdat. Anto mi rumannan, alabansa ta un ekspreshon di adorashon. Sí, bo por adorá Dios den bo kurason, sin bisa niun palabra. Tòg tin un kurason di adorashon. Bo por hasié. Bo ta sinta, bo ta adorá, bo ta sera bo wowo, bo ta kore outo, bo no ta papia niun palabra. Den bo kurason bo ta hasié. Ta importante. Tòg tin un kurason di adorashon. Pero alabansa sí bo no por hasié. Alabansa, palabra tin ku sali. Pasobra e ta e proklamashon i deklarashon di ken Dios ta. Anto tin poder. Nos ta mira ku den pasado. kon Dios a libra su pueblo? Solamente dor di alabansa. E rei Josafat, nan a lanta man, e no ta prepará pa guera. E no ta prepará pa guera, nan a anunsiá guera kontra dje. No un pais, no dos, pero tres pais a anunsiá guera kontra dje. Pero e no tabata prepará. E no tabata sa ku e tabata prepará sí. Pasobra e tabata prepará ku e e versíkulo ku nos a lesa awor ei di Salmo 102, 18. E pueblo di Dios ta kustumbrá pa pueblo ku ta yuna i ta alabá. El a drenta ayuno i alabansa, el a adorá. Anto si bo mira e resultado di e viktoria, solamente alabá. Nan a dura un tres dia mi ke sa pa piki e lokenan ku e enemigunan a kore bai laga. Pasobra diripiente ora ku nan a kuminsá alabá, e enemigu a brua, anto nan mes a mata e otro. Esei ta e poder, mi rumannan, di alabansa. Nos a bai den dos Timoteo, nos a mira ku tur Skritura ta inspirá pa Dios. Awor mi tabata ke pa nos bai den Hebreo kapítulo diestres, versíkulo diesinku, anto pa mi konta mi historia ku e e sí, e eksperensia ku mi tabata tin den e versíkulo aki ora ku nos tabata biaha den e bukinan di Salmo. Hebreo, sí, Hebreonan kapítulo diestres, diesinku. Mi tin ku kompartí algu ku rumannan ora mi ta mira e pantaya aki. Pasobra ta e teknologia ku a bai dilanti a hasi posibel ku mi no tin mester bin ku mi bril. Ke mas kap un sèn. Mi por lesa e Beibel aki, e Beibel ta e Beibel ku lèter chikitu, pero mi a kustumá ora tin solo mi ta les'é. Esta pa mi no bai daña mi wowo, laga bisa kustum'é ku un bril. Pero mi ta gradisí Dios pa e teknologia aki. Kambio, mi rumannan, ta inevitabel. Dikon nos ta pidi Dios no kita e e versíkulo si? Mi ta bin bek. E propósito di alabansa, Dios a duna nos Salmo 90, 12 ku a siña nos un par di siman pasá nei pa nos konta nos dianan. Dikon? Pasobra e mundu aki ta desaroyá. Nada no ta keda mesun kos. Asina anto, maña e fabor mi ta probechá di dje. Asina anto siña nos konta nos dianan pa nos por presentá na bo un kurason yen di sabiduria. Asina anto, ku sabiduria ta algu ku nos tin mester pa nos por kontinuá. Pa un hende haña e benefisio di alabansa, e mester si di sabiduria. Awor, no ta sabiduria ta e promé kos ku bo ta haña. Ora ku nos a lesa e Beibel, nos a studia tres luna, nos a biaha, nos a haña hopi informashon. Si bo tin un kantidat, un bòshi di tres luna, si bo kont'é laga nos bisa na dia ta 30, tres, 90 dia di informashon. Kiko e informashon ei lo yuda bo si bo no sikiera komprondé nan? Ora bo haña un informashon, e promé kos ku mester sosodé, bo tin ku komprondé e informashon ei. Pero awor baña revelashon, ku ta informashon, ba komprondé-le. Ku kiko e ta bai yuda bo? Baña, nos tin hopi informashon. Ami persona tin hopi informashon di salú, di finansas, di trabou. Pero ku kiko nan lo yuda mi? Mi a yega frakasá grandemente si mi haña un tempu, si e tempu yega. Ok, e tempu ta yega, nos tin kuarto sinku pa djesun. Sí, ok, wak, e ora ei, informashon, hopi informashon mi tin. Pero mi ta komprondé e informashonnan na mi. Pero pa falta di sabiduria pa mi pone e informashon ku mi a komprondé ei na práktika, bo ta bai frakasá. Anto ora Dios duna nos informashon, bo tin hopi informashon. Ya. Awor bo a haña pa komprondé e informashon bon bon, anto bo ta kore bai. Pero bo no ta e logra, pasobra bo mester para tuma sabiduria serka Dios. E Beibel ta bisa si bo tin mester sabiduria, pidi Dios. E ta duna bo e den un forma gratituamente sin reproche. Mi ruman, tin un par di kos ku nos mester salta pasobra bèrdat mi tin ku rekonosé mi no a mira e ora e ora korekto, pero mi mester honesto pasobra mi ta representante awor aki pará di Dios. En ta bèrdat ke mi tin ku mira bon. Anto ta bèrdat ku ta nos sin kulpa Jesús, pero nos ta preokupá. En ta bai dura hopi. E palabra di Dios e ta bisa nos den Salmo 22, unu ku dos, no, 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 despensá mi, no ta edat, pero por ta di kansansio. Pone bèk pa mi Hebreo kapítulo 13, 15. Amèn, mi ruman. Tiki kompashon. Dor di dje anto, laga nos ofresé kontinuamente un sakrifisio na Hey, hey, hey! Laga nos anto ofresé kontinuamente un sakrifisio di alabansa na Dios, esta e fruta di lepnan ku ta duna gradisimentu na su nòmber. Loke ta bisa nos akinan ku nos mester krea un hábito di duna alabansa na Dios. E mester bira un hábito. Un hábito ta algu ku e kurpa ta hasi mehó ku e mente. Sí, ora ku bo a siña stür, e ta difísil pasobra ora ku e e esun ku ta instruí bo, e instruktor bisa bo man robes, bo tin ku kòrda ku mesora bo tin ku sende e rechterwijzer, baha e velosidat, Baha e speed, bo ta hinka e clutch, baha e speed, un kantidat di kos bo tin ku siña. Pero despues di un par di tempu bo ta mira ora e bira un habito, bo ta kore aki na montaña bai te Westpen, bo no ta kòrda ni paga tinu ku bo a pasa speed. Pasobra e kurpa sa kon pa ta hasié mihó ku e mente. Pasobra nos tin un subkonsiensia i danki Dios mi rumannan sino nos lo no a biba. Pasobra si mi tin ku kòrda manera Job a splika poko di ei den Sabaskol, si mi ta tin ku kòrda pa la rosea lo bo muri masha dia. Pa ku manera bo tin ku kòrda ku bo kabei tin ku krese, bo kurason tin ku bati. No. Anto Dios a krea asina. P'esei Dios a krea nos, nos ta un ser habitual. Keme ora nos krea un hábito, nos ta bira bon den e loke ku nos ke hasi ei. Anto awor si nos ta bai na Salmo 22, unu ku dos. 22, unu ku dos. Ok. Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Pakiko bo ta asina leu di yuda mi, asina leu di e palabranan di mi sklamashon? Wak, esaki ta David. E ekspreshon aki ta un ekspreshon di emoshon. E ekspreshon aki ta un ekspreshon di emoshon. Emoshon ta un kos hopi bon ku Dios a duna e hende. Dios a krea un alma. E hende tin un mente, e tin un boluntat, e tin un emoshon. Ta p'esei e ta un persona. E por rabia. E por tuma desishon pasobra e desishon ta un desishon fuerte, pasobra e hende ta un hende emoshonal, ke mende e tin un emoshon. P'esei e ta un persona. E por pensa, e por aktua, e por sinti, e tin un personalidat. Anto e personalidat ku e tin ei ta responsabel. pa su realidat personal. Manera mi tin sierto realidatnan pero nan ta personal di mi. Bo tambe tin. Anto esei a wòrdu kreá pa e manera ku bo ta pensa, sinti i aktua. Si bo ke kambia e realidat personal ku bo ta mira ei, bo no por para den spil ora ku tin un shushi na bo kabes of unda ku ta. Anto buska manera di kita e shushi den e spil. En ta bai. En ta bèrdat, ta meskos ku e realidatnan personal ku nos ta mira. Mi ta un hende ku mi a rekonosé ku mi ta papia hopi. Ke men di si mi tin ku splika un hende un kos, ku mi tin ku bis'é di un apel kòrá, mi tin ku splik'é dikon e apel ta kòrá pa bo por komprondé. Mi no por splika un kos manera otro hende por splik'é ku dos palabra, pasobra mi mes tin goso den loke mi ta splika. Anto mi tin e realidat personal ei. Pa mi, mi ta gosa kuné. Pasobra ora hendenan ta kore pa mi, bo ta bo ta hendenan ku ta kustumá, mayoria bia esposanan ku tin esposo, pasobra mi tin sierto hende ku mi ta topa den supermarket òf na trabou. Ora ku nan topa mi e promé bia ku e esposa mira kuantu mi a papia, e otro bia ku mi topa mi sa ku el a reklama pasobra ta bis'é, e ta bisa mi tin purá, mi tin purá, mi ta bai. E ta na mi chèns di kuminsá kombersashon. Pabia ne? E ta na mi chèns. Anto ora mi drenta den tienda mi ta ripará ku mi ta mi mi no mester konosé un hende bai papia. Mi ta yega kuminsá papia. E abilidat mi tin, pero mi ta gos'é. Anto mi yu ta puntra mi anto, Tata, ta kuantu hende ta tin den tienda? Ke benti e ta pensa ku ta tin hopi hende anto e hendenan a stroba mi. Pero no, anto no a stroba mi. Mi ta bisa mi kasá, e e e na papia mi wee. No, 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 ta nano. Ta pa papia. E konosé mi kaba. Ta un realidat personal ku mi di, oh, si mi mi no ke kambi'é, e ta benefisiá mi. Pero si mi ke kambi'é, mi no por kambi'é na e fruta. Mi tin ku kambi'é na e rais. Anto Dios a duna nos alabansa i adoracion pa nos por kambi'é den nos kurason, no den e spiritu. Den e spiritu ta kambia. Anto nos ta bai, nos a pasa Salmo 22, ok, esei ta e ekspreshon di emoshon. Hende emoshonalmente ta bon bon, e no ta falta nada. Pero mi rumannan sa unda e problema ta? E problema ta sinta den emoshonalismo. No emoshon, emoshon ta bon bon. Un palabra pa emoshonalismo ta for di kontrol. Ke men di e emoshon a tuma e desishon. Pero si bo mira e siguiente versikulonan ku ta sigui despues di Salmo 22, 12, ki rato nos lo bai lesa nan, bo ta ripará ku no tabata emoshonalismo. E hende natural e tin emoshon, pero na momento ku e emoshon tuma desishon e ta den problema. Hopi bia bo ta sa ku e emoshon, e nan ta rekonosé. M'a bishitá prizòn no 12 aña. Bishita hende den nan. Prome ocho aña sobra cuatro aña mas o menos. Na tur e ta, no prome cuatro despues ocho, na tur e 12 aña. Ma papia cu hendenan no cu a tuma decision basa riba emocion. Ke meni un problema temporal. Bijbel ta bisa tur loke bo ta mira ta temporal. Anto esnan cu bo no ta mira ta eterno. Anto ora bo tuma desishon riba un un situashon, un problema temporal, anto bo a tuma un desishon permanente riba un situashon temporal. Esei ta emoshon. Awor bo ta lamentá. Hopi bia laga bisa bo ta mira hende ku ta kometé un asesinato. E kos ei ta duele profundamente. Anto e hendenan ku ta bai pa kombersá ku e hendenan den prizòn ei, ami tabata bai bishitá prezu, mi no tabata bai hiba e evangelio, pero na momento ku mi ta ei mi haña un oportunidat pa mi proklamá i deklará ken Dios ta i papia e kosnan grandi ku Dios ta hasi pa yuda ami i fortifiká otro i konta di mi testimonio tambe ora mi sa yami den situashonnan asina ki mi ta hasi. Anto alabansa mi rumannan ta limitá e e kapasidat pa hende por tuma desishon basá riba emoshon. Si nos wak Salmo kapítulo 22, 3, 4, 5 bo ta bai komprondé ku e no tabata emoshonalismo, pero tabata un kos normal ku ta emoshon. Pasobra wak kon David a sigui. E versíkulo 22, 3, Ma abo ta sintá, abo ta santu, Tata, ma abo ta santu, abo ku ta sintá riba e trono di e alabansa di Israel. Esun 24, 24, 4. Den bo nos tatanan a konfia, nan a konfia i bo a libra nan. Sinku. Na bo nan a sklama, i nan a wòrdu librá. Den bo nan a konfia, i nan a keda, i nan no a keda, i nan no a keda brongosá. Gloria na Dios! Aleluya! Wak, e hendenan aki kiko nan a hasi? Nan a pone alabansa. Dios a sinta. I Dios a libra nan. Alabansa ke men di no tabata emoshonalismo, pasobra meimei di e emoshon ei ta normal ku e ta ekspresá palabranan di emoshon, anto el a sigui ku e versíkulonan aki. E Dios a sinta, ke men nan a buta e trono pa Dios sinta. Anto ora Dios a sinta, Dios a libra nan. Laga nos bai na Echo. Sí, na Echo kapítulo dieseis, versíkulo bintikuater, bintisinku i bintiseis. Wak, nos a komprondé ku Dios a krea nos pa alabansa. Dios a krea nos pa alabansa. Meskos ku Dios a krea e piská, ku e piská ta inteligente, hasi kos grandi den laman i ora ta riba tera en por hasi nada. Asina Dios a krea nos pa ta den alabansa. Nos a yega di bai kue un kanastra anto e piskanan ku tabata den dje no tabata dje grandi, nos a saka e grandinan anto nos a benta e chikitu nan na laman. Anto mi a bisa, no, e ta bai biba, el a muri kaba, laga e bai ku nos a traha as kuné. Pero ora mi kasá a benta e piská na laman, e piská a kuminsá, el a kuminsá move. Despues e piská a hasi un moveshon rápido. Asina nos ta move ora nos haña un tiki di alabansa. Un tiki alabansa, mi ruman, bo ta flow, down, bo no tin ánimo, bo no tin energia, bo ta sinti bo ta kome bo ke kome, òf bo no sa ke bo ke hasi. Un tiki alabansa. Wak, e piská a drenta den e área ku el a wòrdu kreá p'e. E piská hasi un kos maravioso pasobra ta ei ta su área. Nos área ta alabansa. Anto e historia di Pa, esaki ta Pablo i Silas, nos konosé e historia. E historia di Pablo i Silas tabata den prizòn. Pero promé ku esei nan tabatin manera un kampaña, si bo wak den e kapítulo dieseis, Echo kapítulo dieseis, el a kuminsá parse ku nan tabatin manera un kampaña. Anto, no pasa, asina tabata. Anto nan a gana algun alma, nan a bai ku Pablo ku Silas ku algun hende mas, un dje señora yama Lidia. Anyhow, e hendenan aki a kuminsá kana pa bai den direkshon di e kaminda ku nan ta bai hasi orashon. Por ehèmpel, nan a bisa nan a kuminsá kana den direkshon pa bin iglesia, pero un mucha muhé katibu tabata sigui nan. Anto e mucha muhé aki tabata proklamá e nòmber di nan Dios. E tabata bisa ku e hendenan aki bo so por sigui nan pasobra nan ta proklamá e Dios di shelu den forma di bisa. Anto e tabata molostiá nan, el a dia nan su tras. Pero Pablo, ku ta un hòmber sabí, a bira reprendé e spiritu di e mucha muhé aki ku tabata un spiritu di adivinashon ku ta mira karta. Anto e spiritu sali mesora, pero bo por puntra, e tabata papia e palabra di Dios. Pero esaki, mi rumannan, ta un táktika ku e enemigu ta usa pa haña bo den su área. Na momento ku bo sali for di e área di alabansa, klaro, bo ta drenta den e área di enemigu. Pasobra bo no ta ripará tin bia tur e paranan ku tin e mesun pluma ta bula huntu. E ta bèrdat? Tur, tur e pensamentunan ku ta bai huntu ta krea e mesun situashon. Tin bia bo ta puntra ta ki ora m'a papia e palabra pa trese e situashon aki. Pero bon sa, ta p'esei Beibel ta bisa, Pablo a rekomendá bisa nan bisa asin'aki, Pensa riba loke ta berdadero, riba loke ta noble, riba loke ta hustu, riba loke ta puru, riba loke ta agradabel, riba loke ta onorabel. Si tin kiko ta i e ta bon i e ta digno di alabansa, pensa riba dje. Oke? Si tur loke bo ta pensa riba dje ta digno di alabansa, bo ta krea un bida di alabansa, bo ta krea e hábito di alabansa. Pasobra bo ta eksaktamente, kompletamente e resultado di e totalidat di bo pensamentu. Beibel ta bisa den buki di Proverbio, Manera e hende ta pensa den su kurason, asina e ta. Gloria na Dios ku e rumannan ta segunda mi. Sí, awor, si bo ripará, Pablo ku Silas a pasa den e problema ei, nan a arependé diabel pasobra nan no ta di akuerdo pa bai den e direkshon. E ta kos chikitu. E enemigu gana bo atenshon si e ta mester. Ke haña bo atenshon, e tin bo alma. Pasobra bo alma ta bo mente, boluntat i bo emoshon. E persona ku haña bo mente, boluntat, bo emoshon, e tin bo kompleto, e tin bo bou di gara sin bo sa. Si bo mira e propagandanan ku nos ta mira na televishon, na radio, tur kaminda, nan ta focus riba bo sentidonan i nan ta pasa esei dor di bo alma. Anto Pablo tabata den prizòn, e versíkulo binti, bintikuater si. I nan a kohe Pablonan prezu pasobra el a saka e spiritu, e doño ta pèrdè sèn, e negoshi a kibra, i esaki despues di a risibí un òrdu, asina a tira nan den prizòn di mas paden i sera nan pia na sepa. Keme no solamente e hendenan aki a wòrdu butá den prizòn, pero nan tabata tin nan pia mará. Gloria na Dios ku nan boka tabata lòs. Sigui na e siguiente versíkulo, binti, e ta aki, bintisinku. El a kambia si mira. Ma banda di mei anochi, Pablo i Silas tabata hasi orashon i tabata kanta himno di alabansa na Dios, i e prezunan tabata skucha nan. Wak bon, mi rumannan, mei anochi, no, no bai ainda for di e versíkulo bintisinku. Mei anochi, e hendenan aki tabata kanta alabansa. Nan tabata prezu. Nan pianan tabata mará. Bo sa ke salmista di? Mi wowo ta kontinuamente riba bo, pasobra abo lo libra mi pianan for di e reda. Versíkulo bintiseis. I diripiente a bin un temblor fuerte, asina ku e fundeshinan di e prizòn a wòrdu sagudí, i mesora tur e portanan a habri, i e kadenanan tur a lòs. Te ei nos ta yega, mi rumannan. Wak! E hendenan aki tabata mará na pia, nan tabata te patras, pero nan tabata kanta alabansa. Nan tabatin e hábito di alabansa. Mi ruman, bo ta kere e ta fásil pa den prizòn? Mi a konta bo ku mi a bishitá prizòn, mi konta na tur ta diesdos aña. E lugá ei ta kompliká, difísil. Si bo drenta ei den nan, bo e ambiente, e atmósfera ta kria miedu den bo. Nunka den un prizòn bo por logra un atmósfera di alabansa i un aktitut manera Pablo tabata tin. Mi no mester skonde esaki, mi tabata bishitá mi ruman. E no ta komportá su mes bon, pero ya, e tin ku paga. Anto ora mi bishit'é no, Amen. Esei ta loke e emocion ta hasi. Ok, ora mi bishit'é, nos tin ku skonde den prison. Ke men di e situashon ta difísil. Mi por sinta. Mi por sinta caminda tur hende ta. No. Pasobra mucha homber aki a sobrevivi seis bala di pistol. Dieseis. Mi a conta bo e testimonio aki. Dieseis bala el a sobrevivi. Nan ta tin cu likid'e. Awor, fi ora mi wak den hospital, e recherche a bisa mi, no bin seka. Pero, e ta mi ruman. Si, anto, M'a yega seka dje. M'a hasi orashon, bai seka. Den Piscalá, bai seka. Pero no ta un ambiente di alabansa. Esnan ku sa bai, sa ku tur rumannan sa bai bishitá. E ambiente ei ta tristu. Ora bo sali, bo tin ku hasi algu promé ku bo kontinuá. Bo no ta e logra. Anto e alabansa ku Pablo nan a hasi ki mi rumannan, e kos ei tabata den nan. Kiko nan a hasi? Hende aki a pone Dios sinta den nan situashon. Ata nos a lesa den e Testament Bieu kon e pueblo di Dios, David a splika ku e trono di Dios tabata den nan alabansa, keme Pablo konosiendo e bèrdat i sa ku tur Skritura ta inspirá pa Dios, a buta Dios sinta den su situashon. Trankilo, pasobra mi sa ku si Dios sinta, úniko kos ku Dios tin ku hasi sinta. Si Dios sinta mi rumannan den bo situashon, gloria na Dios, aleluya! David ku a skibi e salmo aki a sali mainta komo wardadó di karné. Dios a sinta den su situashon. El a regresá kas e mesun dia ei komo rei. Sinta ku Dios a sinta, mi rumannan. Laga Dios sinta den bo situashon. Alab'é. Esei ta e propósito di alabansa, proklamá, deklará ken Dios ta, papia di e kosnan grandi ku Dios ta hasi den bo bida. Kenu? Dios sinta den bo situashon. Maya testimonio di bo. Kon ora Dios sinta den bo situashon para ketu? Pidi e ruman aki a bisa mi e ta pidi Dios no tel su pia abou. Pasobra ku Dios sinta mes. Ku Dios sinta mes mi ruman e ta hasi kos grandi. Kòrda ku Dios tel su pia abou mi rumannan gloria na Dios. Mi ta spera ku Dios por usa un palabra for di e mensahe aki, un palabra spesífiko pa papia na bo spiritu. M'a bringa ku e mic, pero m'a logra final. Gloria na Dios! Aleluya! Dios bendishoná nos. Nos ta reza, Nos Tata ku ta na shelu, Dios di amor, Dios Kreadó di shelu i tera, Señor, ku bo nòmber sea santifiká i glorifiká awor i pa semper. Señor, nos a komprondé, Señor, e propósito di alabansa. Anto nos a komprondé, Señor, tambe ku nos ta e obra di bo man, kreá den Kristu Hesus pa bon obranan kualnan bo a prepará di antemano pa nos kana den. Ta p'esei, Señor, nos ta pidi bo, abo ku ta e Dios di pas, santifiká nos kompletamente i hasi ku nos mente i nos spiritu i nos boluntat lo sea preservá Te na e binida di nos Señor Jesucristo, Señor. Bendiciona nos pa nos por permanece den bo presencia, cu nos por cultiva e habito di ta den bo presencia pa medio di oracion, asina na final, Señor, nos lo canta Gloria a Dios, Aleluya, cu nos tabatin e pasenshi pa spera riba bo. Y nos ta sigui yama na bo, Señor, pasobra Bo a primintí nos i bo a bisa nos, Yama na mi, i lo mi kontestá, i lo mi mustra bo kosnan grandi i poderoso ku nos no sa di dje. Ta p'esei, Señor, nos ta keda spera riba bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. tur otro Dios. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí nos alabansa i adorashon ku bo meresé mas ku tur otro kos. Señor, nos ta sinti bo presensia, ta p'esei nos ta kanta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Señor, nos ta sinti bo presencia, ta p'esei nos ta canta. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, o ki Dios tan tremendo nos tin. O ki Dios tan tremendo nos tin. O ki Dios tan tremendo nos tin. Contento di mira rumannan den iglesia atrobe caminda nos por alaba y glorifica Dios su nomber. Anto awe mainta nos bay alaba y glorifica Dios su nomber cu e muchanan. Sa awe mainta ta e muchanan tin programa. Anto pa nos yega shelu nos mester bira meskos ku mucha, a no rumannan? Pues awe mainta nos bai kanta un par di kantika ku e muchanan ta kanta, i asina nos tambe nos kurasonnan ta bira manera mucha. E promé kantika ku nos ta bai alabá Señor Hesus kuné ta bisa, Dios a bisa Noe pa traha un arka. Era Noe su famia ku sí a skucha di Dios, anto ku nos sí no ta bai pèrdí. Nos a sigui kantando e kantiga ku ta bisa ku nos tin un amigu ku ta stima nos, anto su nòmber ta Hesus. Hesus nunka no ta kansa di stima nos. Mi tin un amigu ku stima mi, su nòmber ta Hesus. Abo tin un amigu ku ta stima bo, su nòmber ta Hesus. Anto nos tin un amigu ku ta stima nos, anto su nòmber ta keda Hesus. Nos tur. Mi tin un amigu ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi. Mi tin un amigu ku stima mi, su nòmber ta Hesus. Ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi ku su fiel amor. Ku stima mi, ku stima mi, ku stima mi ku su fiel amor. Bo, bo tin un amigu ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo. Bo tin un amigu ku stima bo, su nòmber ta Hesus. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel amor. Ku stima bo, ku stima bo, ku stima bo ku su fiel Nos tin un amigu ku ta stima nos. Nos tin un amigu ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos. Nos tin un amigu ku ta stima nos, su nòmber ta Hesus. Ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos ku su fiel amor. Ku ta stima nos, ku ta stima nos, ku ta stima nos ku su fiel amor. Laga nos keda kòrda ku nos tin un amigu ku ta keda stima nos, anto su nòmber ta Hesus. E siguiente kantia ku nos ta bai kanta ta ku nos ta un lamchi pa Hesus. Anto lamchinan ta bestianan mansu, humilde, ke nos tur aki den nan ta hendenan mansu, humilde, nos ta bira manera mucha, mansu, humilde, anto nos ta un lamchi pa Hesus, anto ku Hesus ta stima nos pasobra e Beibel ta bisa nos esei. Mi ta un lamchi pa Hesus, kontentu tur dia bai. Hesus ta warda nos sigur, mi ta un lamchi pa Hesus. Nos tur. Mi ta un lamchi pa Hesus, kontentu tur dia bai. E ta warda mi sigur, mi ta un lamchi pa Hesus. Hesus stima mi, Ami. Hesus stima abo, Abo. Hesus stima nos tur, e Beibel ta bisa. Nos ta kanta un bia mas. Mi ta un lamchi pa Hesus, kontentu tur dia bai. E ta warda mi sigur, mi ta un lamchi pa Hesus. Hesus stima mi, Ami. Hesus stima abo, Abo. Hesus stima nos tur, e Beibel ta bisa. Amèn. E Beibel ta bisa ku Hesus ta keda stima nos. Nos último kantia ku nos ta bai kanta ta, Esaki ta e dia. Esaki ta e dia trahá pa Señor. Nos bai kanta Esaki ta e dia, esaki ta e mehinta, anto esaki ta e sabat trahá pa Señor. Nos tur. Esaki ta e dia, esaki ta e dia, traha pa Señor, traha pa Señor. E dia di alegria, e dia. dia di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e dia traha pa Señor, e dia di alegria i di goso. Esaki ta e dia, esaki ta e dia traha pa Señor. Esaki t'e meinta, Esaki t'e meinta, esaki t'e meinta traha pa Señor, traha pa Señor. Mainta di alegria, mainta di alegria i di goso, i di goso. Esaki t'e meinta. Esaki t'e meinta traha pa Señor, mainta di alegria i di goso. Esaki t'e mainta, esaki t'e mainta traha pa Nos ta kaba ku Señor. esaki ta e sabat. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat traha pa Señor, traha pa E Señor. sabat. E sabat di alegria, e sabat di alegria i di goso, i di goso. Esaki ta e sabat traha pa Señor, e sabat di alegria i di goso. Esaki ta e sabat, esaki ta e sabat traha pa Señor. Nos kier a gradisí kada un ku a partisipá kantando manera mucha den nos parti di servisio di kanto. Mi ta pidi pa nos koe den nos Bijbel Revelashon kuater djesun. Revelashon kuater djesun. E ta bisa, Digno bo ta, nos Señor i nos Dios, pa risibí gloria i onor i poder, pasobra abo a krea tur kos, i pa motibu di bo boluntat nan tabata eksistí i a wòrdu kreá. Nos ta hasi un palabra di orashon. Papa Dios, bo di bo danki den e dia djawe. Danki ku bo por a lanta nos fi kama, ku nos por a mira un dia mas i bin bo kas santu pa adorá bo, Señor. Kuida esnan ku a yega kaba i esnan ku no a yega ainda, laga pa nan tambe por yega san i salvo. Bendishoná e dia di djawe i kuida esnan ku tin parti den e programa di diestres sabat. Bendishoná nan pa asina e programa por kana bon i nèchi, Señor. Tur esaki mi ta pidi bo den nòmber di Cristo Jesus. Amèn. Bon dia rumannan. Durante e kwartal aki den kada un divishon den kada un divishonnan infantil nos a siña historianan ku ta papia di e grasia di Dios. Nos a pone énfasis na kada mucha i adolesentenan ku Dios ta stima na Dios ta stima nos promé ku nos a nase i ku nos nos a wòrdu kreá na su imágen. Anke e promé ser humanonan a peka, e grasia di Dios ta alkansá nos tur. Awe nos muchanan ta bai demostrá loke nan a siña. Tur sea sea bon binia i laga nos gosa huntu den presensia di Dios. Na prinsipio, ora Dios a krea shelu i tera, el a kuminsá iluminando nos planeta. E promé dia el a bisa, Laga tin lus! I lus a bini. El a yama e klaridat dia, i e skuridat el a yama anochi. Esaki tabata e komienso di kreashon. E di dos dia, el a parti e oséano, mandando un parti ariba pa forma e shelu bunita. Dios a mira e awa ku a keda parti abou di i a bisa, Laga e awa bai un banda pa por mira e tera. Mesora tera a bin ariba i awa a bai rondó di dje, mustrando e parti seku. E di tres dia, ora Dios a wak e tera, el a mira ku e tabata bashí. Asina el a laga e yerba bèrdè bunita krese. E palunan. Palunan bèrdè bunita. E frutanan. Frutanan di diferente color, diferente sabor. Mi por menciona hasta algun di nan cu nos ta come riba e pais aki cu ta e bacoba, e apel, e apelsina, e druifi, tur ta Dios a crea tur. Tur ku nan diferente koló i tur ku dushi sabor. Pasobra tur loke Dios a krea tabata bon di gran manera. E no a kaba, tambe el a krea flornan. Flornan bunita. Tur palu tabata saka flornan grandi i chikitu ku tabata dòrna e hardin ku Dios tabata kreando. E di kuater dia, Dios a dekorá shelu ku un un strea kayente, kayente i briante. Esei el a yama e solo. E solo tabata iluminá e mundu durante di dia. Pero tambe el a krea e luna. Ku durante anochi tabata iluminá e mundu. Tur kos ku Dios a no. Tambe e streanan tabata iluminá e mundu anochi. Miyones di streanan Dios a krea. Tur kos ku Dios a krea tabata perfekto. Te ku awor ainda nos hisa nos kara anochi nos por mira e streanan ta bria. E di sinku dia el a pone sernan bibu den awa i den aire. El a krea e piskanan di hopi koló, e dòlfeinnan, bayenanan i tur bestia ku ta biba den laman. E mesun dia ei el a kria tambe e paranan. Paranan grandi, chikitu. Ku ta kanta bunita. Hopi koló, kada un para ta tin nan koló. Tin tin hopi hopi pluma, piko largu, ta Dios a krea tur. Tur kos tabata krea bon di gran manera. Riba e di seis dia, Dios a yena tera ku tur tipo di animal, animalnan ku ta galopá, manera kabai, buriku, animalnan ku ta bula, Tambe animalnan ku ta lastra, manera yuana ku nos tin aki banda. Algun tabata wou, yora, fluit. I tambe gruña. Mundu a keda bunita, pero tabata falta e kreashon prinsipal ku ta duna rason di eksistensia na tur loke a keda kreá. E ora ei Dios a bisa. Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Asina ku el a forma hende di e stòf di tera. El a bùig. Tur otro tur otro sernan Dios a bisa i nan a bini na eksistensia. Pero ora el a yega na e ser humano, aki sí su propio man ta bai trah'é. Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa. Asina ku el a forma hende di stòf di tera. El a bùig supla den su nanishi i el a haña bida. Tabata e promé hende. El a yama e hòmber aki Adam. Pa Adam no sintié su so, Dios a bolbe lag'é bai un soño profundo. A saka un di su repchinan. I einan el a forma un hende muher ku yama Eva. Dios tabata hopi kontentu ku nan, di manera ku el a pone tur e otro sernan bibu pa nan kuida. E di shete dia a yega. Dios a disidí ku ya no tabata falta nada mas. Asina el a pasa e dia spesial ei disfrutando ku Adam i Eva. For di e dia ei, kada shete dia mester ta un dia spesial di deskanso i komunion ku nos Kreador. Meskos ku nos ta reuní tur sabat disfrutando di Dios su presensia, asina Adam ku Eva tambe tabata hasi tur sabat. Rumannan nos bai kanta e kantia ku ta bisa Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan. Si bosan sabi huntu ku nos laga nos kant'ele. Nos tur. Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan, mi gusta e solo, henter universo. Dios a crea nan pa nos por camina. Dua pa dua pa dua pa dua, dua pa dua pa dua. Atrobe mi gusta e flornan. Mi gusta e flornan, mi gusta e lelinan, mi gusta e solo, henter universo. Dios a crea nan pa nos por camina. Dua pa dua pa dua pa dua, dua pa dua pa dua pa dua. ku e Hòfi di Eden tabatin tur loke Adan i Eva lo tabatin mester pa ta felis. Meimei di e hòfi tabatin e dos palunan di mas bunita di tur, e palu di bida i e palu di konosementu di bon i malu. Dios a bisa Adan i Eva. Kuida mi hòfi maravioso. Boso por kome e frutanan di e palu ku mas boso ta gusta, ku eksepshon di e fruta di e palu di konosementu di bon i malu, pasobra si boso hasié, boso lo muri. Adan i Eva a sigui e instrukshonnan di Dios. Pero un dia Eva a bai for di Adan i a aserká e palu ku Dios a pidi nan pa no kome for di dje. Diripente e kolebra ku tabata astuto a puntr'é. Di bèrdat Dios a bisa bo pa no kome di ningun di e palunan? Si asina el a bisa ku si nos kome for di dje nos lo muri. Koe kens, boso lo no muri. Dios no ke pa boso kome di e fruta aki pasobra si boso hasié Boso lo bira manera e. Boso lo konosé e diferensia entre bon i malu. Ki maravioso lo mester tin di bira sabí! Asina Eva a kohe e fruta, dal un hap grandi den dje. E tabata dushi. El a bai lihé serka Adam pa kompartí kuné, kende tampoko no por a resistí di purba e fruta. E ora ei wowo di nan tur dos a habri. I nan a ripará ku nan tabata sunú. Anto nan a bai kita blachi di figo pega na otro i traha lantera pa nan mes. Ora nan a kome dje fruta, nan wowo a habri. Pasobra rumannan tur tempu nan tabata sunu, nan no a ripará. Pero ora nan a desobedesé Dios, e ora ei nan wowo a habri. Adam, Eva, unda boso ta? Adam i Eva a sali fo'i kaminda nan a skonde ku nan kabes abou. Nos ta sunú i nos tabata tin hopi miedu ora nos a tende bo bos. Dikon boso tin miedu? Boso a kome di e fruta ku mi a prohibí boso? Adan a konfesá i a tira e falta riba Eva. Kende Eva na su turno a tira falta riba e kolebra. Dios a skucha nan miéntras nan tabata diskutí i ku tristesa el a bisa nan. Abo, kolebra, lo lastra den stòf i semper lo bo ta enemigu di hende, i boso mester sali for di e hòfi. Pa promé biaha, Adan i Eva a mira un lamchi muri. Ku e kueru di e lamchi, Dios a bisti nan. Ku tristesa el a mira kon e pareha tabata sali for di e hòfi. I el a pone angelnan ku spada di kandela pa protehá e entrada. Dios ainda tabata stima nan, ainda Dios tin amor, tabatin amor i grasia pa kada un di nos. Laga nos aseptá e grasia i e amor aki den nos bida. Ku Dios bendishoná nos ke parti aki. E mundu ku el a traha, e tabata bunita. Nos ta gradisé un bia mas pa tur kos, Señor, i rekonosé bo di pa semper, den nòmber santu di nos Señor Jesucristo. Amèn. Amèn. Nos ke invitá nos amigu bishitantenan ku nan por pasa patras den e klas di bishita serka nos ruman Polonius. Miéntras nos dilanti aki ta kontinuá ku nos lès di Sabbath School. Dios bendicion nos grandemente. Amén. E maestronan pa ku e informe. E versíkulo di memoria ta bisa, Spera riba Señor, sea fuerte i E lo fortalesé bo kurason. Sí, spera riba Señor. Salmo 27, 14. E parti di djasabra, e parti di djasabra, ken a saka algu ku el a e ta tin gana di kompartí ku nos den e parti di djasabra aki? Parti ku tabata ke ku nos a kuminsá kuné ta bisa bo spera riba Señor. Ok. E parti di djasabra aki, wak ora ku nos wak, ora ku nos bisa spera riba Señor, mi ta pone un pregunta. Spera riba Señor, spera di kiko? Kiko nos tin ku spera riba? Entonces papá cuando spera riba Señor, pero spera riba kiko? Mi ta comprende nos spera riba Señor, pero si estás Ke importante. So, loke ku e, loke nos ruman saludo gusta bisa, e les tambe ta bis'el, si nos wak te abou den e les ta bisa bo, spera riba Señor nunka lo brongosá nos. Si bo spera riba Señor nunka lo brongosá bo. I e speransa tampoko lo no lo bo no wòrdu brongosá. Anto e ta sigui bisa, sino lo ta rekompensá rikamente, pasobra Señor ta fiel na tur su promesanan. Ke men, si nos wak bon, loke ku nos ban sa nos bisa ke men, Señor a duna nos promesa. El a duna nos un promesa, el a duna nos hopi promesa, pero el a duna nos promesanan ku Lo nos lo no keda brongosá? Dikon? Pasobra Señor ta fiel pa rekompensá su promesa. Ke men, loke ku Señor a primintí, loke ku Señor a a a bisa, lo e kumpli kuné sigur. Pasobra ainda niun di su promesanan ku el a bisa no no a wòrdu brongosá na su sernan. E nunka lo e no por a larga nos na kaya ku su promesanan. Nos, ruman, nos tin ku spera riba Señor su regreso. Esei ta un di e promesanan sigur ku un kumpli ainda, pero e ta kumpli sigur. Den e otro partinan, kiko mas nos a haña di ora nos wak e lès kompletu? Òf mi ta sigui bai un tiki mas? E yamada di spera. Ta bisa e yamada di spera. Den e parti aki, loke ku ami a saka afó ta ku nos mester tin perseveransia. So hopi bia nos ta spera pero nos ta bia nos ta spera pero ora ku kos nos sinti ku e kos ta tarda nos ta lo mai. Enton les a splika nos ku nos tin ku perseverá. Nos tin ku siña perseverá. Nos. Sarel ta bisa, e les ta bisa mas ku perseverá. Ke men ainda ora ke ku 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 nos mira ku ainda nos ta seke seke di laga bai, spera un tiki mas. So Señor ke pa nos bai un mia mas. Si? Loke men nos tin ku keda perseverá ke bai te na fin. Si wak mas nos spera, mas Señor ta laga nos mira kosnan ku El a El a prepará, kosnan ku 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 E ta hasiendo. Den speramentu kosnan ta keda sosodiendo pa nos por spera na final. Si nos. Ora ku bo spera, kosnan ta susedé. Spera i keda spera riba Señor. Laga nos, pasobra e ta bisa bo tambe wak, den speransa buska Señor ke tu bai. Keda buska. No spera sin hasi nada. Spera den Señor. Keda buska Señor pasobra Señor no ta laga niun di su yunan na kaya. Mas bo ta spera, mas e ta revelá kosnan na bo. Mas bo ta spera, mas e ta hasi bo mas fuerte pa sabi ku pa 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 yuda bo, duna bo forsa pa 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 bo spera mas. Anto mas bo ta spera, Señor ta habri bo bista. Duna bo forsa. Kimen mas mas nos komuniká, mas nos buska den Señor, nos speransa i nan nos ta mira ku nos tin ku perseverá mas. Esei ta e parti di di ku nos ta parti di e yamada di spera. Pero e ta papiando tambe di pas pa un mucha kitá for di for di pechu. Kiko nos por bisa mi di e parti aki? Òf kiko nos a komprondé di e parti aki? Pas di un mucha kitá for di pechu. Kiko nos por bisa di di un baby? Kiko nos ta haña di e parti aki? Kiko òf kiko nos a komprondé ku e lès ku el a splika nos akinan? So kada hende ta yega den un forma, kada hende a komprondé un manera. Tin hopi maneranan ku nos por a komprondé. Tin amo komprondé hopi manera pasobra mi a tende di diferente hende kon nan a a a a a a interpretá e parti aki. Loke ku a maya den e parti aki ta ku un baby konfiansa den su mayor. Ora ku e kaba di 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 kome e ta drumi trankil ku konfiansa den brasa di su di di su mama. Esei ta un parti ku e yu ta keda trankil huntu ku su mama. E nan ta mustra nos tambe ku algun bia nos mester bira humilde manera e babynan aki, manera mucha. Nos ta, kosnan ta sosodé, tin bia nos ta sinti nos ku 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 eigenlijk mi mester bisa algu. Pero ta bisa bo, bo mester bira manera un mucha, trankil manera un mucha. Otro hende bisa mi e parti aki m'a comprende cu nos tin cu come, pero nos tin cu keda bira fuerte despues, nos tin cu keda bebe lechi so, nos tin cu haña cuminda fuerte tambe. El hasta bisa mi esey, kimen tin caminda cu tin ora cu bo tin cu. Bebe lechi ora bo ta na mucha, pero kresiendo bo tin ku sigui kome kumindanan fuerte pa bo bira fuerte. Te men hopi bia pa nos por pa nos por krese bira fuerte nos mester sali for di e parti di kosnan suave ba na e kosnan mas pisá. Anto tambe ta bisa bo wak pa nos no bira orguyoso. Si tambe orguyo ta pone nos nos kai of e ta bisa bo ta bisa e ta bisa bo mester ta humilde. Si bo bira humilde menos orguyoso lo bo ta. Si nos ban saludo. Hende ta den un zona konfortabel i ta sintié bon. Pero ora ku e wòrdu kitá for di e zona konfortabel ei, e por aktua di un manera ku ta hasi mes daño. Pero nos mester komprendé ku no tin ningun zona konfortabel pa bo krese den dje. E kantidat di informashon ku bo tin den e zona konfortabel ei ta nèt pa keda nan. Enton nos a krea hende pa por desaroyá. Anto ora hende sali di e zona ei e ta haña informashon, e ta haña konosementu, e ta haña sabiduria pa e kontinuá bai. Pero e mester kita den dje. Anto e proseso di kita e yu for di e lechi e ta siña e yu esei. Mas den un momento no ta kita e bai bai dos aña yu. Pero siendo ku e ta duna di kuminda fuerte e ta keda e ta loke duna e persona pero e ta yud'é pasa dor di e proseso. Esei Dios ta hasi. Dios ta yuda nos pasa dor di e proseso. Nos a komprendé parti ta hopi importante tambe. So, ora ku bo ta ora bo ta den un zona konfortabel, ora bo ta den konfòrt, ora bo ta sinti bo bon, bèrdat bo no ta buska mas informashon òf bo no ta haña mas informashon, bo ta haña nèt lokenan ku bo ta deseá, bo ta konforme ku esaki. Mi no tin mester di mas, pasobra si mi haña mas e tin chèns di saka mi for di e zona ei. Mi tin mester di. Eigenlijk nos mester sali for di e zona ei pa nos por haña kosnan pa nos por perseverá, pa nos por bira mas fuerte, pa nos por krese. Ke men hopi bia bèrdat nos mester sali for di e anto ta p'esei e yu mester sali for di e proseso ei poko poko. Si. Den un zona bastante confortabel ora cu nos tabata biba sin internet. Verdad? Esuna tabata confortabel. Pero sin nada na e mundo aki cu ta keda mesun cos, solamente e palabra di Dios. Anto ora cambio a bini, nos a sinti nos especialmente tin mi edad aki ta sinti nos diki desconfortabel. Pasobra mi tin bai un machine, mi tin wak en tur cos ta bini pa dje. Anto Dios a muda nos wak. Nada ta bai kada mes kos. Un teo pa nanse, un teo pa muri. Un teo pa planta, un teo pa kosechá. Un teo pa konstruí, un tempu pa destruí. Anto, si mi no sali for di e zona konfortabel ei, mi ta bira víktima di kambio. E kambio ta bini, a yega a siman pasá mi ta bira un kuenta ku mi tin anto mi tin pa di gobierno nobo. Ora mi kere saka otro palabra, abo mi por biba kontra di e dice, mi tin e haci, mi ta mira si algin por wet. Ora mi bai paden, mi a bira víctima di cambio nan, mi tin mester di Frank Enta para seks, anto cambio ta pasade, mi a bira víctima, pero mi tabata na prepara adelanta, pero no a prepara, esey ta sucede cu e cambio nan, mi ta predeci. Bo ta comprende cu wak si. Si kambio no bin, nos tambe ta keda patras. Anto e ora ei nos ta bira manera nos ruman Salomon a bisa, nos ta bira víktima di e kos. Anto no ta algu malu. Nos a bira víktima di e kos ku a bin. E kos ku a bin no ta nada malu. Ta nos a keda. Laga nos bisa, nos a keda den tempu, anto e kos a bin, ora nos a sinti nos, ora si nos a sinti nos malu pa loke nan ku a sosodé, ku e desaroyo a sigui bai. Sí. Sí. Den e parti aki nos por saka ku nos nos mester ta humilde manera un mucha, nos mester krese ku desaroyo, pasobra hopi bia e e e e loke ke les ker a splika nos tambe ku nos mester ta Eigenlijk loke ku nos mester ta konforme, nos mester ta konforme den e brasanan di Señor. Meskos ku e yu tabata ta konformá su mes den e brasa di Señor, den e brasa di su mama, nos mester ta konforme den e brasa di Señor. Pero den esei, Señor ta mustra nos ku nos tin ku ta tin un relashon kuné, asina ku nos por keda krese, krese bai. Ke men si nos wak, na no a keda pará. Pero pa nos por sigui bai dilanti, pa nos por tin e konosementu ku e speransa, e perseveransia i lokenan ku el a primintí, e promesanan, nan lo kumpli ku nos. Ku e lo kumpli kuné sigur un dia. Sinti nuena ku nada mas den e parti ei, Tresiendo e bòshinan. Mi sa ku nos a komprendé ki e palabra tresiendo e bòshinan. Wak, aki ta papiando tambe di kosecha, planta. E ta mustra bo ku e pueblo di Israel tabata planta. Den sekura. Nan tabata planta den, asta den desierto. Nan sabi ku plantando un dia konfiando den Señor ku awa lo bin. Esei nos tambe mester konfia ku Señor lo hasié pa nos. Wak, loke ku Señor a hasi antes, loke ku Dios a hasi pa nos den pasado, Loke ku el a hasi pa e pueblo di Israel den pasado, e klas ta mustra bo ku el a bolbe hasié. Ke men, si nos konfia Señor pa loke ku el a hasi pa nos den pasado, lo e bolbe hasié pa nos. Ke men, ora ku bo planta, bo sabi ku el a manda e yobida pa e kosnan nanse. Esnan ta bolbe mustra bo ku bo tin pasensia atrobe i perseveransia pasobra e kosnan lo krese. Kresiendo, un dia lo bo kosechá i trese e bòshinan. Sí. Men, tur kos ta loke ku Dios hasi pa nos, nos mester tene na nan. I espesialmente na su palabra. Su palabra ta fiel i hustu. Di manera nos ruman Salomon a bisa, Wak, henter e Beibel ta inspirá. Algun bia, bèrdat, loke nan ku tabata skibí den e, ta bisa ora bo tende ku e Tèstamènt Bieu no ta konta mas, ta Tèstamènt Nobo. Bo ta mira tur kos ku ta skibí den e Tèstamènt Bieu, tur ta revelá bèk den e Tèstamènt Nobo. Ke men, loke ku a sosodé den pasado, el a hasi el atrobe den Tèstamènt Nobo, awor den nos tempu lo e bolbe hasié. Ke men, laga nos mara na su promesanan. Tin konfiansa den loke el a bisa. Loke ku den e. e bukinan di loke ku Salmo a papia, mayoria di nan no ta haña nan bèk den Tèstamènt Nobo. Anto esei ta pusa nos ku nos tin ku bira fuerte den Señor su Palabra. Su Palabra ta bèrdat i ta hasi hende hasi hende hustu den den dilanti di Señor. Amen. Nos wak tur kos ku hende hasi, tur kos ku hende pensa pa hasi den e nòmber di Señor, si e ta konforme ku su boluntat, lo e kumpli ku esakinan. E simia no ta den un, dos, tres bo ta mira e palu grandi di fruta. Bo por haña bo ku bestianan ku ta bin buska modo di kome, bo ta haña por ta sekura, bo ta haña bo ku tur tipo di kos pa e kosecha ei. Pero ta yega e momento ku e pali ta krese, e pali ta krese i saka frutanan ku bo ta kontentu, bo por hinka den bo makutu pone riba bo mesa. Pero asina nos bida tambe ta. Tin momento ku bo ta pasa den situashonnan, pero bo tin ku keda spera manera e e les ta bisa, keda konfia Dios apesar di sekura e ta ku bo, apesar ku bestianan ke buska bo pa habraka e ta ku bo. Anto lo bo kosecha frutanan despues, e ta mustra bo ku lo bo kosecha frutanan ora Hesus regresá. Danki pa e parti aki. Nos ta mira e parti tambe ta hopi importante igual. Ora un plantadó ta ta planta bèrdat, e tin ku tene kuenta ku hopi kos. Pasobra ora ku e pone fruta, ora ku e pone e simia, algun bia tin bestianan ku ta kla pa kome nan. Unda ku nan bai? Te men e e e e e e sembradó tin ku tin tin ku kuminsá kuida. Ora ku e nanse tin kla tin bestianan. Kla pa kome blachi chikitunan, ainda tin ku tra tranke rònt di nan. Kebe nos ta mira ku tur momentu e e e yunan di Dios ta pasando den kosnan, pero mas nos perseverá, mas nos wanta, mas nos studia, nos ta mira ku kosnan ta kambia. Ora ke Ke nanse ke bo kuida, bo tin ku keda kuida, bo tin ku wak, e tin ku krese, bo tin ku duna e vitamina, bo tin ku te men tin kosnan ku semper bo tin ku keda lucha pa tene e mata aki. Anto pa na final bo mira e e e e bo mira na final bo mira kon Señor ta laga frutanan pa nos por disfruta di dje. Ke men nos bidanan ta den e mes un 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 situacion. Nos ta nos cu masha hopi contratiemponan, pero ta mustra bo cu wanta un tiki mas, persevera, ta fiel, cu na final lo bo mira cosechanan cu Señor tin pa cada un di nos y pa otronan por mira den nos bidanan kico Señor a haci pa nos. Nos ta bai un parti mas sperando den Dios su siguridad di e Sabat. Wak, hopi bia nos ta haña, nos ta studiando les, nos ta haña e parti di Sabat, nos bisa atrobe di Sabat, atrobe di Sabat, pero loke ke les ke splika nos hopi importante ta ku Señor a duna nos tur tempu, duna nos seis dia pa nos hasi tur nos kosnan, pa nos por planta, pa nos por hasi tur kosnan. Nos ta muha tur dia. Señor ta duna nos un dia pa nos sosegá, pa nos por, pa E por demostrá nos kiko E por hasi na nos fabor. E mata ta haña awa tur dia, bo ke sinti un dia ta manera ke. Pero e sabat bo keda sin hasi nada p'e, Señor ta sòru p'e. Enton bo ta ripará ku siguiente dia e mata tin asta forsa. I no e mata so, bo tambe Señor a duna bo forsa pasobra El a duna bo un dia pa bo sosegá di tur e kosnan ku bo ke, pa bo ta tin komunion kuné. Pa bo tin kontakto kuné, asina ku e por duna bo forsa pa ora ku ora ku dia habri, siguiente dia habri bo ta mira kon kon fuerte e mata ta i abo tambe Señor ta duna bo forsa pa bo bolbe enfrentá un siman mas, un seis dia mas di di trabou. Señor ta bon di a duna hende e sabat, e sa ta dikon. Bo a ripará ku hende. Pa hende mes tur dia lo mi traha. Tur dia ke men si bo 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 mira hende no ta traha ocho ora so si e ke ta traha si e binticuatro ora pa traha e ta traha tambe. Ku Señor duna nos un dia pa nos sosegá, pa nos reflehá di dje, pa nos por mira su grandesa, pa nos por pa nos por disfrutá di loke nan el a hasi i el a prepará pa kada un di nos. Esei ta e parti ku nos haña dia sabat. Tin nuebe mas ku parti di ku nos haña den e sabat aki, e parti di e sabat, sperando den Dios su su sosiegu di di e sabat. Nos ta sigui bai un tiki mas. Importante, goso ta yega mainta. Mi sa ku nos tin un un parti den e parti aki, pasobra si mi kuminsá papia di e goso den meinta nos ta no hende nada di e goso ku ta yega den meinta. Goso. Manera hopi di nos a pasa den eksperensia ei ku goso ta yega meinta. Dikon tin bia nos ta haña nos den situashon henter dia, anto bo ta kai na pena, bo ta roga, bo ta resa anochi, bo ta bo ta pensa kon mi ta bai hasi solushoná e kos mañana. Señor tuma kontrol. Pero bo sa ku ora abi meinta tin bia kisas ainda bo no tin e solushon, pero bo tin e pas si. Goso ta bini meinta. Un parte bisa ku sin solushon, pero nos tin pas. Segun mi ta ta un di e kosnan ku Señor ta duna bo ora ku no tin solushon, ora ku bo abo no ta mira e solushon. Pasobra solushon tin tur bia. Ora ku bo no ta mir'é, Señor ta duna bo pas pa bo por mas trankil bo ta, ta mas fásil bo por mira loke ku Señor ke duna bo. Sí. Nos ta bira importante, si. Un oportunidat nobo, un speransa nobo. Ora e sol ei sali ta un speransa nobo ku Dios ta duna bo, ku e loke a pasa ayera nochi a pasa, pero tin un speransa nobo. Bo dal un stap, sigui dal un stap kada dia di nobo den Dios. P'esei e mainta ta un dia nobo. Danki pa e puntonan. E puntonan ta hopi importante. Si nos wak bèrdat, goso ta bini den mainta. Ora ku nos wak. Ora ku tin un problema òf otro, ora tin kalke kalke kontratiempo, sabi ku Señor ta kla pa solushoná e problema pa nos. Anto solushoné, solushon ta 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 ora ke bini ta un goso nos tin. Ta manera nos ruman Salun a bisa no. Nos ta terminá e lès. Danki otro siman nos. Yolanda para pa nos terminá ku un palabra di orashon. Nos ta resa, Nos Tata na shelu, bo nomber sea santifiká. Nos ta yama bo danki, Señor, den manera ku bo tabata ta huntu ku nos durante di e programa. Nos ta yama bo danki tambe, Señor, den manera ku bo a dirigí durante di e lès. Yuda nos, Señor, ku nos por sigui studia, Señor, i kompartí un ku otro, i asina nos hala mas serka di bo i hala mas serka di otro tambe. Keda ku nos i e resto di e programa mi ta pidi gradisí den nomber di Hesus. Amen. Mi ta bai. Unda ku e guia mi, lo mi bai. Nos lo bai, den nòmber di Señor. Rumannan, bon dia i un felis sabat. Dios bendishoná boso kada unu ku un tremendo lès final di lès di e kuartal aki, ku e gran speransa. A mira kon boso tabata kompartí ku otro. Bo ta mira ku Señor awe meinta a konvensé nos kada unu di e gran speransa ku pronto e ta bini. Anto esaki mester motivá nos pa nos hasi e mandato. Den Echonan 13, 47 ta bisa, Pasobra asina Señor a ordená. Señor a ordená nos pa hasi e gran mandato di bai. Isaías 49, 6 ta bisa, No ta sufisiente ku bo ta mi sirbidó pa lanta e tribunan di Jakòb i pa restorá esunnan preservá di Israel. Lo mi hasi bo tambe un lus pa e nashonnan, pa mi salbashon por yega te na e fin di e tera. Unda tin ku yega? Te na e fin di e tera. Anto abo tin un pida teritorio pa kumpli kuné. Mateo, un di Mateo unu, dos, unu, dos, tres ta bisa, P'esei, promé ku tur kos, mi ta eksortá pa supliká, orashon, petishon, gradisimentu wòrdu hasí pa tur hende. E ta pidi orashon i gradisimentu pa algun hende? Pa tur hende. E ta bisa pa e reinan i pa tur esunnan ku ta rònt di nos, rònt di iglesia, tur bo famianan, tur bo bisiñanan, tur bo amigunan, tur bo konosínan. Ke mende e ta bisa pa tur, niun no tin mag di keda afó. Dos Pedro tres nuebe ta bisa, Señor no ta tarda ku su promesa, manera algun tin esaki pa tardansa, ma e tin pasenshi pa ku boso, i e no kier pa ken pa algun bai pèrdí. E no kier pa ningun hende bai pèrdí, pa tur bini na arepentimentu. E no ke pa kuantu no bai pèrdí algun, esnan kurason duru, ningun hende bai pèrdí. E ke pa tur, tur, tur. Ke mende no bisa e ta kurason duru, esei no gusta palabra di Dios, esei ke tende, esei no ta kai boi bo. Bo mandato ta ku bo ta yega serka tur. Tur lo bo yega serka dje. Anto den un Samuel 15, 22, e ta kabe konvensé nos i bisi nos, Señor no kier satrifisio. E ta bisa, I Samuel a bisa, Akaso Señor tin mas tantu delisia den ofrendanan kimá òf satrifisionan ku den obedensia na e bos di Dios? Loke Señor ta pidi nos ta pa obedesé ta mihor ku satrifisio, i skucha e ta mihó ku e vèt di karné di un chubatu. Ke men Señor ta deseá pa nos obedesé. I si nos ta bisa nos ke obedesé Dios, nos mandato ta di bai i bai kompartí ku otronan, bai duna otronan e gran speransa ku nos tin, ku nos ta biba, di pronto Señor ta bini pa nos kada un bai kas. Amèn, rumannan? Ta p'esei nos ta preparando nos gran fiesta spiritual ku nos ta bai tin 13 pa 27 di. aprel. I awe tardi nos ta bai kontinuá ku e preparashonnan. Awe tardi ki nos tin hasi awe tardi? Henter iglesia di Montaña, tur esunnan ku tin un flanè hubenil, kua ke sea ku bo tin, pa bo bistiele awe tardi, mitar di sinku, ora ku e solo a baha, ora ku algun portanan ta habrí, ora ku e kaya, e bisendario di Montaña ta un tiki mas drùk, nos huntu ku e departamento hubenil, nos lo bai parti e invitashon den e bario di Montaña. Amèn, rumannan? Nos lo kuminsá awe tardi ku e bario di Montaña. Tur loke nos haña awe tardi, nos ta ban parti den e teritorio aki. Anto lo tin pa nos parti despues. Keme no warda bo mester pa dos hende, no warda, nos tin pa otro hendenan. Nos ta ban parti masalmente haci un impacto den e bario di Montaña cu nan ta mira Iglesia Adventista, e hobennan hendenan ta cana den e bario ta parti un invitacion. Nos ta traha invitacionnan masha leuk asina, un lemunchi cu e invitacion na un karchi di un parti dilanti, patras tin algun beneficionan di e lamunchi. Asina bo ta Entregá e personanan ku ora nan mira e lamunchi, nan ta tene e lamunchi i nan lo lesa e invitashon i esaki ta un estímulo pa nan kuida nan mes i kòrda ku ta bai tin un gran kampaña den Iglesia di Montaña diestres pa 27 di aprel. I nos lo kontinuá mañan Dios ke ku nos gran vigilia. Nos ta warda tur ruman di iglesia. Si tin un ruman ku bo no a mira awe, nos ta pidi, yam'é, invit'é bini. Pasobra nos mester di forsa. Nos mester yama na Señor. Nos mester roga na Señor. Nos mester wòrdu di booster ku e Spiritu di Señor spiritual ei pa nos por wòrdu yená ku e Spiritu di Dios i pa nos por sigui batayá te 13 pa 27 di aprel. Nos ta warda tur hende seis or nèt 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 nos ta kuminsá pa nos kaba dioros or di anochi. Amèn rumannan. I despues nos lo sigui otro siman djarason nos lo haña mas informashon. Pero nos ta ban prepará tur tur den nòmber di Señor. Nos lo ban yuna i resa. Nos lo bai pasa un siman den ayuno i orashon den nos kasnan, den bo sentro di famianan. I nos lo pone, nos ta pone dos, nos ta pone dos petishon, nos ta pone dos petishon pa ku e ayuno. No bisa ta duru, pasobra pa Señor no tin nada imposibel. Nos ta ban keda un siman kuminsando 5 di aprel pa 12 di aprel nos ta ban keda sin kome nada di bestia morto. Kada famia ta bai purba hasiele den nomber di Señor. Nos ta bini bo kas, nos ta bin kontrolá niun hende nada. Bo ta bai purba di kome nada di bestia morto. E ta yuda bo. Ora bo kòrda ku e bestia aki ta morto, e ta yuda bo mentalmente pa bo apstené un tiki fechi, un siman. Anto, algu mas ku nos ta bai usa e siman aki tambe den e ayuno, nos ta ban kome suku. Nos ta ban purba di no kome kosnan dushi ku tin suku aden. Ban kome frutanan, kosnan ku ta ku tin suku natural den dje. E dos kosnan nos ta ban purba di hasi di mas leu ku bo por, anto ku hopi orashon. Nos lo bai resa pa Dios yuda nos. Nos lo bai resa pa Dios papia ku bo. E ta bisa, Kosnan grandi lo sosodé ora ku nos yuna i resa. Serunan lo wòrdu mové for di nan lugá. Nos lo resa pa henter e bario di Montaña, tur e kurasonnan ku tin ku bini. Si bo tin den bo kabes ku tin un kurason duru, resa p'e, pasobra nos ta sirbi un Dios todopoderoso. Asina Señor lo bai hasi kosnan grandi den Iglesia di Montaña si nos tur pone nos mes. Obedesido i hasi mandatonan, nos lo mira e grandesa di Señor manifestá, ku nos lo konta testimonionan dia 28 di aprel, ku ta un anochi di gradisimentu, yamando Dios danki pa henter e periodo ku nos a pasa i e kampaña tambe ku nos a pasa den dje. Hopi kos nos rumannan, pero Dios yuda nos. Resa, fecha awor resa i pidi Dios yuda nos. Pasobra ami ta resando masha hopi mes pa Dios tuma kontrol. Si bo no resa pidi Dios kontrol, bo ta bira nervioso i bo ta haña doló i kabes ku no ke pasa, bo ta bira anshá kiko ta bai sosodé. No! Nos ta biba trankil konfiando, dependiendo riba nos Dios Todopoderoso. Ku Dios bendishoná nos ruman. Kòrda ta nos fiesta i nos lo prepará tur ku tin pasobra Señor por bini mañan tambe, Señor por bini awe tambe. Preparando nos mes, nos ta preparando nos mes pa e binida di Hesus. Danki pa skucha i Dios bendishoná nos kada unu i den nòmber di Señor nos ta bai. Nos ta sigui ku nos anunsionan. Awe tardi lo tin e Club di Padvinder i Aventurero kaminda nos lo bai parti e invitadonan e Tratadonan pa e pers pa e siman di kampaña ku nos lo tin. Mañan ku Dios ke si nos lo no tin e club di padvinder i aventurero. Nos kier a rekordá tur e padvindernan tambe ku dia 21 di aprel lo tin e inspekshon di unifòrm. Djaluna unu di aprel lo no tin e práktika di drumband. Pero nos ta spera tur nos tokadónan awe tardi di mitar di sinku akinan na Montaña pa e impakto ku nos lo bai tin den bario. Master Guide ta kontinuá djamarsa awor 12 di aprel. 4 di aprel lo ta e último dia pa tur nos Master Guidenan entregá e promé wèrkmap. Den naturalesa ku Hubentut Adventista. Esaki lo ta dia 6 di aprel, nos lo bai bishita na nos lo bai hasi un bishita na Shete Boka. E salida lo ta mita kuartu pa tres di akinan na iglesia. Nos kier a pidi pa tur esnan ku kier bai esaki pa kòrda inskribí i tambe serka esaki serka Chilka òf Liliana. Anto e nos lo bay core den un bus, nos lo no bay cana, dus e bus lo bay core cu nos na tur e shete boca. Nos programa di inversion lo ta dia 6 di april akinan na iglesia, pues laga rumannan tey trempan pa asina no perde e parti di e programa aki. Mega Health Expo 2024. Esaki lo ta na Plaza Brion Otrabanda di nuebor pa tresor dia shete di aprel. Lo tin entre otro chekeo di bo salú, produkshon produktonan natural, masashi, lo tin ehersisio di for di shetor di meinta. E entrada pa esaki lo ta gratis. Pues laga nos reserva e fecha aki pa nos por bai i partisipá di esaki. Hubentut Adventista lo tin e programa di anorexia i obesidat dia 13 di aprel di sinkor pa shetor. Nos invitado spesial lo ta dòkter Lau Akin. Anto. Si esaki lo ta akinan di sinkor pa shetor, pues laga nos por bini, asina nos por skucha i siña mas tambe. Ta invitá henter Iglesia di Montaña pa ban invitá tur e yunan di Dios den e bario di Montaña pa e kampaña di 13 di aprel pa 27 di aprel. Esaki lo ta awe tardi di kuator i trinta despues di sinku pa mitar di shete. Pues bisti bo kets, ban pa nos bai parti esakinan pa e personanan. pa nos invitanan bini. Nos kier a kòrda rumannan riba e preis di nos buki lès pa kòrda paga esaki. E flyer lo nan lo mand'é den grupo di anunsio pa asina rumannan por mira kuantu e lo ta. Danki pa e anunsionan. Nos lo bai den e parti di orashon djawe mehinta. Awe meinta mi ta bai lesa Juan 13, versikulo 34 i 35, ku ta bisa asin'aki, laga nos skucha bon na e palabranan, Un mandato nobo mi ta duna boso, pa boso stima otro, i meskos ku ami a stima boso, pa boso tambe stima otro. Na esaki tur hende lo sa ku boso ta mi disipelnan, si boso tin amor un pa otro. Si di bèrdat boso tin amor un pa otro, bosto boso mester Mester resa un pa otro. Mester resa un pa otro. Ta pa esei lo mi bai resa awe mehinta, pa nos por kòrda sigui resa un pa otro. Awe mehinta por ta bo a bini den iglesia di Dios, bo a bini ku bo dolor di kabes. Por ta ta henter siman bo tabata tin e dolor di kabes aki. E no a kita, pero bo a lanta ku e dolor di kabes, pero bo a disidí apesar di e dolor di kabes, bo ta bini iglesia bin alabá Señor. Mi kier a pidi bo, si esei ta bo kaso, lanta para pasobra mi ta bai resa pa bo. Si apesar ku bo tabata sinti bo kurpa malu, bo tabata sinti bo kurpa laf, pero bo a bini den e kas di Dios, mi ke bisa bo, lanta para pasobra mi ke resa pa bo. Bo tabata tabata kansá. Bo tabatin debenan. Tur e kosnan aki ta pone bo duna bo strès. Mi ke bisa bo, mi ta pará akinan awe meinta no por nada, pasobra Dios a bisa den su palabranan pa nos un resa pa otro, i mi ke bai resa pa bo. Pa ora bo sali for djaki pa abo por resa pa otronan. Si bo ke yama Dios danki awe meinta pasobra bo Dios a trese bo den su kas santu. Señor danki Señor bo a guia mi akinanan no ta por nada Dios a guia bo awe meinta. Bo ta komo un bishita den e kas di Dios awe meinta no ta por nada. Pasobra Dios ke pa mi resa pa bo. El a pone mi awe mainta pa resa pa bo. Lanta para pasobra mi ta bai resa pa bo awe meinta. Mi ta bai papia ku Dios pa bo awe meinta. Aleluya, gloria Dios. Nos ta ban resa. Nos ta ban kanta e kantika ku e praise team ta bai kanta despues lo mi resa pa bo. Nos tur huntu kantando. Oh, skucha, Señor, mi orashon. Konsiderá mi pensamentu. Pone atenshon na mi klamor. Mi Rei i mi Dios. Na bo mi ta hasi orashon. Na bo mi ta hasi orashon. Te mainta tende mi bos. For di mainta. For di mainta Mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. For di mainta. For. ku a bini dilanti. Mi kasá Ervin Job i tur e otronan ku a bini dilanti, mi ta bai resa pa bo tambe awe mehinta. Laga nos sera nos wowonan, laga nos meditá riba e palabranan. O Señor, skucha mi orashon. Skucha mi orashon, Señor, pasobra ta bo a pone mi aki dilanti awe mehinta, pa mi por resa pa kada un ku a bini iglesia di Montaña. Señor, tin hendenan aki dennan ku apesar ku nan tabata tin dolor di kabes, nan a yega den bo kas awe mehinta pa alabá bo, pa skucha bo palabra. Apesar, Señor, ku nan ta yen debe, apesar ku nan tin problemanan ta kansa nan, apesar ku nan tin strès, apesar ku nan lomba ta morde, nan pia apenas ke hinsa, Señor, mi ke pidi Bo e meinta pa Bo bendishoná nan manera Abo so por, Señor. Mi ke pidi Bo, Señor, awe meinta pa Bo pone Bo man riba nan, Señor. Sana, Señor, sana nan. Ta Abo ta esun ku ta pasa awe meinta den iglesia di Montaña. Ta Abo ta esun ku ta kura awe meinta den iglesia di Montaña. Nos konfiansa ta den Bo, Señor, ta p'esei nos ta bini serka Bo. Si tin algun bishita na awe meinta den e kas di Dios, ta pasobra nan ta kere den Bo, ta p'esei nan a bini awe meinta pa alabá huntu ku nos, Señor. Señor, bendishoná nan. Laga ku nan por komprondé, Señor, ku Bo a muri pa salba nan, Señor. I ku nan tambe tu entregá nan bida kompletamente na Bo. Esunnan ku hasi aña, Señor, bendishoná nan grandemente. Duna nan kada un hopi aña mas di bida den Bo, Señor. Protehá nan, Señor. Kuida pa nan, Señor, i ku asina nan por keda ketu bai Kompartí bo palabra ku otronan, Señor. Bendishoná nos kada un awe mehinta nos ta pidi bo i nos ta gradisí bo pasobra nos sabi ku ta bo ta e úniko ku por hasi esaki den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki, Señor. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Nos por sinta. Mi rumannan, awe mainta nos ta ban sigui alabá e nòmber di nos Señor kantando Aleluya. Promé nos ta bai den nos salmo. Salmo 139, 23 i 24, nos tur huntu, Skrudiñá mi, o Dios, i konosé mi kurason. Purba mi i konosé mi pensamentunan, i mira si tin kualke kaminda di maldat den mi, i guia mi riba e kaminda eterno. Promé kantika ku nos ta bai kanta, ku nos ta bisa Aleluya na Señor, awe ta e kantika ku ta bisa, ku ta bisa, Tu me haces tan feliz. Nos ta ban fia un lenga pa nos por alabá Señor. Nos ta gusta alabá na papiamentu, ta berdad? Pero nos ta ban fia e lenga spañó awe. Nos ta bay canta, nos bisa, Señor, Tu me haces tan feliz. Anto e coro nos ta canta, Aleluya, Señor ta haci nos feliz. Kico bo ta bisa? Hesus ta haci bo feliz awe minta? Hesus ta haci bo feliz awe minta? Ke nos ta ban cant'é. Nos tur cantando. Tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz. Ya mas, tú me haces tan feliz. Tú me haces tan feliz, mi corazón se alegra en ti. Ban canta un bia mas. Tú me haces tan feliz. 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 corazón se alegra. Ruman, nos ta ban kanta Aleluya, alabá e nòmber di Señor. Aleluya. Oh sí, aleluya. Aleluya. Un bia mas, aleluya. Aleluya. Jesús me hace estar. Ban kanta e koro un bia mas. Aleluya. Ban kanta e koro, e koro. Aleluya. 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 Un bia mas, aleluya. Aleluya. Jesús me hace estar Nos ta ban kanta un bia mes, mi ruman. Tú me haces tan feliz. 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 Mi corazón se alegra en Un bia mas, tú me haces tan feliz. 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 Mi corazón se alegra. Ku tur bos alsando i ban bisa, aleluya. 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 Un bia mas, aleluya. Aleluya. Jesús me hace estar. Mi ruman, un momento, mi ke tende bo kanta bisa aleluya. Kant'é pa nos tende. Asina mes, aleluya. Un bia mas, aleluya. Amèn. Nos ta ban kanta e último bia. Hesus ta hasi bo felis, ban kanta i bisa aleluya. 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 Jesús me hace estar Oh sí, Jesús me haces. Jesús me hace estar Último bia, Jesús me haces tan feliz. Jesús me hace estar feliz. Mi ruman, Hesus ta hasi bo felis. Bo ta felis den Kristu? Ta p'esei nos ta kanta, aleluya. Nos ta kanta mas. Gloria, aleluya. Ki Dios tremendo nos tin. Ok. Promé ku esei, nos ta ban skucha na un poema, trese pa nos ruman Lisette. Despues nos ta ban pa e último kantika aki. Aleluya, aleluya, aleluya. Iglesia, ripití ku mi. Aleluya, aleluya, aleluya. Dios no ta pèrdè niun bataya. Ora hende a faya i a kai manera un araña, Dios a kita tur protokòl i a bisti nan paña. Aleluya! Dios su amor semper ta keda skor. Ora hende ta kous'é dolor, semper el a sali na su fabor. Aleluya! El a laga tur kos atras pa e ta nos kompas, pa nos por regresá kas, pa nos por biba na pas. Aleluya! El a humiyá su mes pa e hende ku kisas no tin kunes, pa awe e bira for di su kos robes. Aleluya! El a bai Kalvario, sí, el a bai Kalvario, esta un esenario. Ni ami ni abo no por pag'é, ni maske nos ta un miyonario. Nos tin ku risibí e regalo for di su santuario. Aleluya! Hopi a pensa, hopi a pensa ku Hesus a wòrdu derotá, pero nan a kibuká, pasobra el a resusitá. Nan no tabata sa ken e ta. Abo i ami ku sa ken e ta. Nos tin ku alabá, glorifiká i testifiká, pasobra el a triunfá. I nos tur huntu awe ta grita, Aleluya, aleluya i aleluya! Amèn. Amèn i amèn. E mundu awe ta kanta aleluya pasobra nan ta kòrda ku Hesus a muri riba e krus pa nos. Ta bèrdat? Nos ta ban kanta e siguiente kantika aki. Bo konosé. E ta konosí. Ban kant'el huntu, asina nos ta kanta Gloria Aleluya. Nos tur cantando. Mi Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Ricibi alabansa. Ricibi nos alabansa i adorashon ku bo meresé mas ku tur otro Nos ta ban canta un bia mas. kos. Oh si, bin Señor. Bin Señor, bin biba meimei di nos i supla bo rosea riba nos. Risibí e alabansa. Risibí nos alabansa i adorashon ku bo meresé mas ku tur otro kos. O sí, Señor, Señor, nos ta sinti bo presencia. Ta p'esei nos Mi rumannan, ta p'esei nos ta canta, Gloria, aleluya! Gloria, aleluya! Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo nos tin. Ya mas, Gloria, aleluya! Gloria, aleluya! Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos Oh si, tin. gloria, aleluya, nos ta canta meimei ainda. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh si, gloria, aleluya. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh si, Señor. Señor, nos ta sinti bo presencia, ta p'esei nos ta Hermana, aquí nos ta canta canta. hoy mainta, nos ta canta gloria. Gloria, aleluya, Señor ta meimei di nos, oh ki Dios tan tremendo nos Ban sigui canta tin. gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Señor ta meimei di nos, oh mi Dios, tan tremendo Laga mi tende bo kanta, mi rumannan. Kant'é pa nos tende. Gloria, aleluya. Gloria, aleluya. Bia mas. Nos lo último bia. Gloria, aleluya. Oh sí, gloria, aleluya. Oh sí, oh ki Dios tan tremendo. Oh ki Dios tan tremendo nos tin. Oh ki Dios tan tremendo. Oh ki Dios tan tremendo nos. Ultimo bia, oh ki Dios. Oh ki Dios tan tremendo nos tin. Bo ta sirbi un Dios tremendo awe? Amén. Ta p'esei nos ta bisa Gloria, aleluya. Nos ta ban den nos versíkulo di meditashon. Awe meinta nos versíkulo di meditashon nos ta hele den e bukinan di Salmo, kapítulo dos, versíkulo diesocho. Salmo, dispensa, Salmo 102, versíkulo 18. E ta bisa, Señor a pone Ok. E ta bisa, Mester skibi esaki pa esnan ku t'ei mañan, pa e pueblo, ku e ora ei ta kreá pa kanta alabansa na Señor. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Nos tur huntu kantando. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo, ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Prepará mi. Prepará mi pa mi ta un santuario puru i santu pa bo. Ku gradisimentu lo mi ta un santuario, santuario bibu pa bo. Santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Ya, santuario bibu. Santuario bibu pa bo. Na e momentonan aki, nos ta bai den e Palabra di Dios. Tur esnan ku por rinka rudia, nos ta pidi bo por fabor rinka rudia, pa asina nos por bai den e Palabra di Dios. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Nos ta alabá bo, nos ta glorifiká bo santu nòmber awe meinta, o Señor. I nos ta bini den bo presensia awe meinta, o Señor, pa yama bo danki pa e sakrifisio bibu ku bo a hasi pa nos n'e krus di Kalvario. Awe meinta, o Señor Dios, nos ta bini den bo presensia pa yama bo danki pa Kalvario, danki pa oportunidatnan ku bo a duna nos, i danki, o Señor Dios, ku nos por ta aki awe meinta komo un sakrifisio pa gradisí i pa glorifiká bo santu nòmber. Awe meinta, o Señor, nos no tin boka pa gradisí bo pa kosnan tan grandi ku bo a hasi pa nos. Esakinan a motivá henter e kongregashon djawe meinta pa bini den bo presensia pa alabá bo den spiritu i den bèrdat. Awe meinta, o Señor, bendishoná e kongregashon awe meinta ku a bini pa honrá bo ku nan presensia, i muy spesialmente, o Señor Dios, nos amigunan i nos bishitantenan ku tambe ta honrá bo ku nan presensia awe meinta. Duna nos bida, duna nos forsa, duna nos salud, di tal manera, o Señor, nos por keda mantené e ánimo ariba pa glorifiká bo santu nòmber. Danki pa bo palabra ku lo wòrdu prediká awe meinta. P'esei awe meinta, o Señor, bendishoná nos ruman Song Saluna ku lo trese bo palabra. Permití, o Señor Dios, ku por ta palabranan ku nos por saka benefisionan pa ku nos bida spiritual, di tal manera esaki por yuda nos, kurashá nos pa sigui bo inter e kaminda. Danki pa tur kos un bia mas, ta nos pidimentu i ta nos orashon den dushi nòmber di Kristu Hesus.